Nos a laga nan ku bunita edishonnan, edishonnan spesial, ku durante dos simannan kinan ku nos ta tuma un break, tur hende bai, bo ta bisa recharge the batteries, pa awe nos kuminsá fresko, fresko, felis i kontentu ku bosonan, pasobra ta un otro djaluna mas, pero e djaluna aki nos mainta ta bèk pa djeshete aña kaba riba pia. Anto awe dia djeshete ougùstùs. Pero nos ta kontinuá ku bo tambe den edishon akinan spesial. Nos ke pa abo tambe si bo tin kualkier sugerensia, petishon Of bo kier komuniká ku nos, e ta fásil shona sea ta ku mi persona, Ivan òf Allison, via di Telaruba mes hopi bes bo por hasi esaki na sinku ocho sinku un mil. Bo ta un juffrouw masha lief me ku yama Andreina, bo ta bisa ey mi kier komuniká ku Shomara, Ivan òf Allison, esei ta posibel. Òf si no tambe bo por inbox ami anto riba e plataforma sosial, semper mi ta sòrg pa mi kontestá kada un di bosonan ku ta manda boso petishon, sugerensia, Tur ta bon bini. I si bo kier wak nos edishon tur hende bisa mi, ey Xiomara pero na Telaruba so bo sta pas'e? No shonnan, nos ta riba nos website di Telaruba ku bo por hasi esaki, bo por e riba nan tambe wak tur nos edishonnan òf tambe riba YouTube bo ta wak tur tur nos edishonnan tambe di Nos Mainta. Pa awe mainta laga mi bolbe bisa bo, Un felis mainta, bon bini awe na nos transmishon despues di dos siman ku nos ta tuma un mini fakansi, nos ta felis i kontento di ta bek ku bosonan. Awe mainta, manera semper, nos ke pidi Papa Dios e bendishon pa bosonan tambe i ban huntu kuminsá e siman nobo akinan. Pa ora aki ban wak e pronostiko di tempu i aki rato ora nos ta bek nos tin muchu mas pa bo. The Specialist, situá den Cayena Mall, ta presentá Pronóstiko di Tempo. Esaki ta e informashon bálido pa nos tempo durante e promé diesdos oranan di dia. Awe ta djaluna, djeshete di ougùstùs, despues ku sol a sali seis or i bintiocho. E promé parti ku nos ta kuminsá kuné ta e desaroyo di e temporada di horkan. Djasabra mainta ocho or NOAA ta informá ku e ola tropikal nombrá AL 92 a drenta region di Karibe i e tin chèns di por trese bientu fuerte i yobida iregular. I na e manera antisipá ku e sistema aki lo no desaroyá den un tormenta paso biento fuerte riba nivel superior i aire seku a blokiá tur organisashon. Ayera diadomingo e tempu aki a pasa mas o ménos un 350 kilometer pa nort di nos isla i a trese djis un tiki yobida parsial. Pero nos tempu lo keda vulnerabel ainda pa un yobida den kurso di awe djaluna. N'e mes momento AL 94 a mustra cu e tambe lo caba na nada. E siguiente ola tropical tabatin atencion di tur meteorologonan mirando su desaroyo y e tambe a degrada pa motibo di e mesun condicion, biento fuerte n'e nivel superior y aire seco tambe a blokia su organisacion. Pa awe djaluna esaki ta e situacion di e temporada. No ta mira e momento aki pa e proximo dianan cu lo tin desaroyo di un disturbio riba lama Atlantico, Caribe y den Golfo. Y nos ta pasa pa e pronostico local di awe djaluna. For di djasabra durante dia nos tabata sperando riba poko yobida debí na e influensia di un ola tropikal AL 92 ku tabata biniendo den nos region. Ayera diadomingo por fin despues ke ola a pasa riba laman grandi pa nort di nos isla nos a keda bendishoná ku un poko yobida ku sigur hopi a bisa por fin un poko awa. Awe djaluna ainda E tempel ta vulnerabel pa un yobida di durashon kòrtiku den kurso di e promé parti di e dia. Voor de rest e dia a kuminsá basta nublá pa despues mantené solo parsial te ora e baha. Biento ta keda supla entre moderá pa poko duro i humedat den nos region ta hasi e dia sinti benauwd. Solo ta baha awe un minuut pa shete, e pronostico di nos tempo pa awenochi ta balido pa e ultimo seis oranan di awe djaluna. Awenochi nos isla lo keda cu biento poco menos duro cu den dia, parcial nubla y no tin indicacion pa yobida prome cu meianochi. Y prome cu nos conclui e informacion, laga nos tira un bista un rato riba e pronostico n'e momento aki pa djamars den dia y anochi. Ku e informashon aki nos ta konkluí ku nos segmento di tempo. Pa mas informashon Meteo ta aktualisá tur informashon via nan Facebook òf nan webpage. Te n'e siguiente presentashon di Nos Tempo. Kosnan ta bayendo malu? No preokupa bo, Arubinsens tin e solushon pa bo pa eleva bo energia. Sage, Tresé direktamente for di su orígen pa elevá e vibrashon di bo kas. Na Arubinsens, bo bienestar no konosé límite. Nos ta ofresé mas ku treshen tipo di yerba pa bo ritualnan personal. I no por keda afó nos liña di baño líkido kla pa usa, kolonia i spraynan pa bo pas. Pero pas ta djis un komienso. Tin tambe pa bo lokual abo ta buskando pa atraé abundansia i hisa bo vibrashon. Nos belanan ku ta lanta bo sentidonan i ku nos aramban di piedra di diferente model ku ta bibra ku bo. Den kurason di Oranjestad, Arubinsens ta warda bo. Y nos ta bek for di Biblioteca Nacional San Nicolas. Awe cu nos ta acompaña abo den edicion special caminda cu nos ta bay invita abo tambe pa bin asekinan na San Nicolas, na Biblioteca Nacional San Nicolas. Anto celebrando di biblioteca no na Aruba 77 aña Ta algo grandi, ta algo cu nos tambe ta celebra hunto cu nan y nos ta agradecido. Mi ta aprecia hopi cu manera nos haci invitacion, nan t'ey pa asina aki comparti tur locual cu biblioteca ta ofrece. Ante e biaha aki den e pueblo di San Nicolas cu mi ta hopi agradecido na cada un di nos awe cu ta kinana pasobra nos tur ta bay hiba e show aki hunto pa abo disfruta di dje, pero pa trece hopi informacion. Danki pa permiti nos mainta ta kinan. Feliz mainta. Bon dia. Masha masha danki Xiomara pa Biblioteca Nacional por haya un espacio den boso prestigioso programa Nos Mainta. Nos ta hopi contento cu esey. Y mi ta contento so mi ta wak semper ora nos bin San Nicolas, un edificio grandi, bunita, pero biblioteca tin asina hopi servicio tambe cu kisas hende no sa y tambe su horario cu ta habri. Corecto, esey ta berdad. Manera Xiomara menciona, e aña aki biblioteca ta bay celebra dia binti di augustus awo, djaweps awo, 77 aña. Esey ta trabou di biblioteca. Anto San Nicolas ta a cumpli caba 74 aña. Dia diesocho di april, si, 1952 el a wordo inaugura kinana na San Nicolas. Des nos ta hopi contento cu nos por awe elabora poco ariba e biblioteek y e trabounan cu nos tin. Anto pa menciona e ora akinan na filial San Nicolas nos a haci cambio. Anto dia sinku di maart e aña aki nos a tene un open dag unda cu nos a invita e pueblo en general y muy particular e pueblo di San Nicolas pa bini y wak e cambionan, participa. Nos ta tin diferente actividad pa mucha, nos ta tin masha un dia tremendo, masha leuk mes. Anto pa menciona yori kico e cambionan ta, nos antes biblioteek di San Nicolas tabata riba un, dos, tres piso, cada piso tabata tin un afdeling. Nos a haci yori pa pone nan tur hunto, nos a purba pone tur hunto riba un piso so, anto pone un departamento nobo. Pues awor aki nan na di tres piso, mi ta cuminsa cu di tres piso, nos tin e departamento di mucha, departamento di adulto y tambe e sala di estudio. Anto nos tin e computerzaal cu ta sit, esei a bay na e di dos piso. Anto einan na di dos piso nos a haña un departamento nobo ku ta Schoolmediatheekdienst, ku aki rato mi kolega lo elaborá ariba dje. Anto na Playa nos tin uno i awo San Nicolas tambe tin un Schoolmediatheekdienst, afgekort SMD. I na e piso aki unda ku nos ta nos tin e hal manera ku Xiomara por wak i tambe nos tin e sala di aktividat ku nos a muda di ariba el a bin abou i asina e ta mas grandi anto su nòmber ta Sala Esmeralda. E sala aki ta brinda oportunidat pa hasi lezing, workshop, diferente aktividat, eksposishon, ku aktualmente nos tin uno, anto e personanan por djis yama na nos number general i bai puntra pa mi por ehèmpel, anto por reservá òf pa mi kolega Mirla pa reservá e sala. Ken e ta habrí tambe pa esnan ku kier hasi presentashon, eksposishon, obranan por ehèmpel di arte, E pa hopi funshon, pero nan por nan por komuniká ku bosonan, pasobra esei tambe ta un di e servisionan ku bos ta brinda. Sigur, esei ta un di e servisionan ku nos ku ta tin kaba, no? Pero djis ku awor aki el a bini na un otro afdeling bo por bisa i mas grandi. Anto e orario di biblioteka te awor akinan ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa sinku or, ménos djamars i djaweps. Na San Nicolas e ta di un or pa shete or. Esei ta e orario. E ta tiki mas largu e ora. Si. Sí, sí. I e ta trae merdia, ke men pa esnan ku mester bin hasi un of otro servisio kinan por disfrutá di esaki akinan na Biblioteka Nashonal San Nicolas. Anto amplio parking space tambe parti pafó ku bo por para trankilamente i atrobe ta hopi servisio boso tin ta ofresé. Felisitando boso full e team ku boso tin ta traha huntu ku boso i partnersnan tambe. Pabien boso ta hasiendo un tremendo trabou pa e pueblo di San Nicolas. Sigur. Masha masha danki Xiomara. Nos ta hopi contento, hopi proud pa menciona cu Biblioteca San Nicolas ta habri semper. Kico ta pasa ta hopi biaha nan ta kere ke ta cera, di pafue ta musa manera ke ta cera. No! E ta habri y boso nan ta mas cu bon bini Yega serka Bibliotek San Nicolas, hasi uso di e servisionan i tambe di aktividatnan ku nos tin. Aki rato mi kolega ta bai elaborá ariba aktividat di mucha, pero mi kier a menshoná tambe ku even un rato stòp na esun di San Nicolas pa mi menshoná ku na playa nos ta hasi, no na playa, e ta en general biblioteka, nos tin un proyekto tambe pa nos grandinan. Pasobra ku e biblioteka su core business ta promoshon di lesamentu i den diferente forma. I esei ta un di e servisionan ku nos ta hasi siamara ku hopi hende no sa den ki formanan mas nos ta hasié. I por ehèmpel mi ke menshoná e ora ku nos tin uno pa adulto mayor ku ta konta kuenta na kas di nos grandinan unda ku esnan ku no por bin serka bibliotek e bibliotek ta bai serka nan. I esei ta e kos ku nos ta hasi ku nos grandinan na e kasnan di nos grandinan. Tur aña, e aña ki ta binti aña kaba ku nos ta hasiendo e, pa tres luna. Des nos ta bishita e kasnan i tambe nos tin otro servisio ku tambe no ta hopi konosí por ta pa hopi hende Xiomara, ku ta book clubs. Biblioteka tin book clubs, kere kimen bo ta bira miembro di un book club, anto kada kuater siman òf seis siman e club ta bin hunto, ta a lesa buki, ta papia over di djele i ta bolbe skohe pa un otro buki òf un otro tema pa e siguiente luna. Wow! Hopi leuk! Y esey tur hende por ta parti di e book club aki nana? Sigur, si nan yama anto nan ta puntra yori, pasobra nos tin diferente book clubs, anto ta wak yori den cua tin un espacio, pasobra nos ta purba di tene te na un maximo di seis persona. Pero semper e idea ta bo ta habri un otro atrobe. Dus bo ta kuminsá ku esaki, for di esaki ta sali un otro, di esaki ta bolbe sali un otro. I asina ei nos ta promoshoná e lesamentu tambe. Oh yes, esei pa mi ta hopi importante. I semper ami ta bisa, bo no por sigui den bida bai dilanti, bo ta bai tin mester lesamentu henter bo bida largu. I di chikitu kaba bo mester planta e simia kinan di lesamentu, paso unda ku bo bai rònt mundu, bo lesamentu ta esun ku ta bai hiba bo leu. Bo mester di lesa shona. I nos tin ku pusha muchanan pa hasi esaki. Anto awo Mila ta bo beurt pa konta mi un poko vooral pa aktividat pa nos muchanan. Pasobra ami ta gusta ora ku bosonan ta motivá nos muchanan. Mi ta bisa mayornan di chikitu, no, pero e no sa lesa. No, no, no. Kohe un buki lesa kuné. Lesa tur dia si bo por, anochi ora bo drumi mes. Habri su imaginashon, su kreatividat. I una bes ke wak mama, papa, ken ku ta lesa kuné, e tambe ta bai haya gana di lesa, Mirla. Bon dia, Xiomara. Danki pa invitashon tambe aki na Biblioteca Nacional San Nicolas. Mi ta hopi contento cu bo sta aki banda awe na San Nicolas. Bo mes sa pa nos bisa cu no tin nada aki banda, pero nos tin. Si tin actividad, ya mi tin mas cu binti aña aki na Biblioteca Nacional. Mi ta handle cu actividad di mucha. Entonces ta hacer frecuente. Nos ke men nos ta pone un storia, nos ta pone cualkier si ta tema tambe, depende e luna, tur esena nos ta wak si mane e luna kita di motivacion bo ta bisa pa brandweer, kiko na e di di prevencion di candela, nos ta pone diferente actividad cu e muchanan por siña for di nan. Dus cada luna cu tin un tema nos ta haci esey. Cual ta e tema e luna aki, Mila? E luna aki nos tin pa awo binti augustus mi tin esaki cu e flyer. Esaki nos tin djaweps awo, pero e ta storia y mas actividad tussendoor. Nos ta haci diferente manera obra di man, nos ta haci storia, tin ora nos ta haci cu papenkas, diferente, diferente manera. Dus esaki ta bay tin, dus esaki ta djaweps awo. Ki ora e ta? E ta di cinco ora y mei pa seis ora y mei. Kei tur mucho ta mas ku bon bini. Sí, mas ku bon bini. Nos ta invitá henter pueblo di Aruba, bo mesa i spesialmente San Nicolas, ya, pa ku esaki. Pa nos aktividat. Anto bo tin mas? Sí. Pa sèptèmber mi tin un kinan kla kaba. Esaki ta pa dies di sèptèmber, esaki ta sinku ora pa seis, esaki ta en konekshon ku nos prevenshon di kandela. Nos ta bai tin un demostrashon di e brandweer ku lo bai ta presente akinan. Así que nan tambe ta pa nos muchanan por bini, mayornan por trece nan. Tur mucha por bin. Tur mucha por bin. E entrada ta completamente gratis. Tur dos actividad ta gratis? Tur cos ta gratis, si. Mayoria nos actividad tur ta gratis. A la bes nos tin mas otro actividadnan tambe cual ta encera e Kinderboekenweek, cual ta cay den november, e siman di buki. Y plus nos tin den vakantie tambe buki pret, tur eseinan nos ta activo den djele, dus den actividad di mucha. Y tambe bo tin un sala special cu muchanan por usa ora cu nan mester traha cierto proyecto, Mila? Esun di computer por ehempel? Si, nan por eyden tambe, nos tin e studiezaal tambe. Ke nan por haci uso di djele. Si. Pasobra hopi bes tin mayornan ta bisa bo sa, Mi no tin un por ta un computer na casa, mucha mester traha cierto conan, projectnan. Tur esey biblioteca ta cater ke me bo ta duna nan e posibilidad pa haci esey. Exacto, y nos tin free wifi tambe, dus ken cu mucha cu bin cu nan laptop, tur cos cu nan ke traha riba djele, tur esey nan por haci akinan. Print tambe con nan pa nan? Si, print, copy, tur cos nos ta haci. Tur esey mucha por haya, tur cos bo un solo dak di biaha akinan. Bira miembro, busca nan buki, stimula nan pa lesa. Ya, bira miembro, nan mester bin ku nan azv, ID di mama of tata, ya, i gratis. So. I sero pa diesshete aña ta full gratis, bo no ta paga miembresia. Increibel. Esei, i nan por bin sinta lesa buki, hasi huiswerk. Exacto. Ya, i buska nan buki. I atrobe e ta un bunito luga pa muchanan reuni, mi ta bolbe menciona, pa traha diferente proyectonan, pasobra hopi biaha Skolnan hoendia ta pone gruponan pa nan ta hasi un presentatie pa nan haya punto. Anto no tin un kaminda pa nan reuni kisas. No ta tur hende su kas ta, bo sa, mayornan ta bisa no, miho no. Awel, aki ta e miho luga ku nan por bini. Ta safe atrobe, tin tur kos ku nan ta bai tin mester mirla pa asina aki nan traha riba nan proyektonan ku nan ta bai tin mester. I atrobe si tin kualke pregunta nan por aserka un di e trahadónan, ta yuda nan, ta begeleid nan tambe den esaki. Si, tin tur kaminda den parti ei. Pasobra no nan por sinta studia den grupo, nos ta haya vooral manera ora di examen asina kinan, e muchanan ku tin CP, e muchanan ku tin nan tur e examen ei, nan ta bin den grupo i nan ta hasi kinan, nan ta bin. I atrobe boso tin henter luna, tur luna eigenlijk boso tin diferente actividadnan ta go on ki dia, no? Si, si, dos bes pa luna, si. Ya. Tin varios actividad manera exposicion mes cu ainda ta going on, ta di hendenan esclavisa si mi no ta equiboca, corecto? Si. Pero esei aki rato nos colega Renwick ta bay elabora ariba djele, anto esei ta den e sala Esmeralda. Mi ta echt pone énfasis ariba ariba e sala pasobra e idea pa mas hende haci uso di djele, sigui haci uso di dje mescos cu na playa cu nos tin sala tambe ayanan disponibel, akinan na San Nicolas tambe. Anto ya, mi ta kere ku poko poko nos pueblo tin ku kuminsá kustuma ku San Nicolas no ta leu. Hopi hende ta bisa esei kara di, ah no, pero San Nicolas ta leu. Mi bisa nan, wow, e ta solamente di playa 20 minuut. Bai biaha bai afó nan ta kore oras pa nan yega un kaminda, anto kinan ta den un rato bo ta otro banda, nos ta bisa. di e brug. Asina mes. Ta un Aruba nos ta ta Asina chikito mes. sha nan ta Sí, e no e ta largo. membresia ta henteramente gratis. Sero pa diesshete aña, gratis. E ta gratis. Bo mester por bin kina Nacional. Claro. Anto e ambiente ta masha dushi, un lugar asina gezellig. Atrobe bo ta haya tur tipo di servicio pa yuda bo si abo tin mester. Mi ta gradici bosonan awe pa permiti nos mainta ta seca bosonan. Aki rato mi ta wak Renwick ta hunto cu nos tambe. E tambe tin conta nos di e exposicion cu un rato pasa ora cu na e opening di nos show Nos a habri den dje, e ta hopi bunita, por cierto cu hopi informacion valioso cu aki rato mi ta conversa cu Renwe. Danki na boso Masha nan. danki Xiomara. Masha danki Xiomara. Boso aki nan nos a sinti nos na cas caba. Nos ta keda pendiente nos a macay bisa nan. E luna nan ta bolter pero nos ta keda bien aki nan na Biblioteca Nacional awe nos ta na San Nicolas. Aki rato ora nos ta bek nos tin mucho mas pa boso nan. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Bibi director for di Biblioteca Nacional San Nicolas nos ta kinan awe pasobra bo sa nos asina contento awe mainta emocionnan ta halto shona pasobra bo sa hopi aña nos tin cu nos ta haci live nan na Biblioteca Nacional na Oranjestad. Awe por fin m'a yega akinan na San Nicolas, anto sabiendo cu aki den nan tin asina hopi servicio cu nan ta ofrece, asina hopi conan cu ta going on, cu abo tambe por haci servicionan cu nan ta duna, bo tambe por haci uso di esakinan, anto pa mi ta mas cu bo sa un satisfaccion di ta den pueblo di San Nicolas pa mustra. Ku nos biblioteka tambe aki na San Nicolas tin asina hopi pa ofresé. Ke men abo na e momentonan aki ku bo ta wak nos edishon akinan speshal awe dediká na Biblioteka Nashonal San Nicolas, join nos awe, bo por bini, nos a bisa e orarionan kaba di djaluna pa djabièrnè ku nos ta habrí. Anto tin un eksposishon den e Sala Esmeralda ku Renwick ta huntu ku nos pa nos papia un poko di eksposishon kinan bunita por sierto i e ta bai riba nos hendenan sklavisá. Renwick, felis mainta, kon a bai? Felis mainta, bon dia. Bon bon. Renwick, kontami un poko di eksposishon ku ta going on, ku ta kiden ku hendenan por bin disfrutá di dje. Sigur ku si. Eksposishon yama Letra i Konsenshi, ke men Balor Humano di un Pueblo. E ta un bunita kolaborashon entre Fundashon Amigonan di Archivo i tambe Biblioteca Nacional Aruba, e Fundashon di Biblioteca Nacional Aruba, i tambe ta e ta funded dor di Herdenkingscomité Slavernijverleden, ku ta fundashon ku ta eigenlijk traha pa trese e memoria di e sklabitut bèk den den nos komunidat. E eksposishon a kuminsá tambe via, bo a bisa ku un partnerschap ku UNESCO i basá riba derechonan humano. Dus ku e framing ei nos a kuminsá investigá, kuminsá wak kon bo ta bai krea un eksposishon ku por bai komuniká bo sa ideanan di balor humano, derecho humano, historia di esklabitut. Pasobra hopi dje storianan aki te awor aki nos no ta ta sa hopi di dje. Ta poko poko nos ta hayando e informashon aki ta bin dilanti. Anto ku e eksposishon aki bo eigenlijk e ta hopi interesante. Pasobra el a kuminsá, bo a bisa investigando e eksposishon, promé ta ta fasinashon ku e karta. Kon por ta posibel ku un karta asina ta wòrdu skibí na Aruba na 1853, si ku mi ta ekiboká, ku e karta ta papia di derecho humano, e ta papia ku bo no mag di trata un persona esklabisá di sierto forma. Ke mira, ei promé interes ta ta, oke, kon por ta ku e karta wòrdu skibí na Aruba? Pakiko e karta ta skibí na spañó? Paki ken ta tur esunnan ku a firma e karta? E ta daba un idea di kiko ta e konteksto di e momento ei. Pero poko poko nos ta ta habri e kombersashon, habri investigashon, kuminsá haña mas informashon. Bo ta haña nòmber di e mucha muhé ku a wòrdu maltratá, Andrea Avelina. Dus e ta haña un nòmber. Despues bo ta lesa den zjurnalnan di Commandeur ku e mama a organisá un protesta, ke bo ta haña un akshon di protesta di un persona esklabisá na Aruba den e momento ei. Nos ta papiando promé ku abolishon di esklabitut. Ke men kada bes nos tabata haya un otro ángulo na e storia ku a hasi eksposishon hopi interesante. Tin hopi informashon kontradiktorio den historia di esklabitut na Aruba. Hopi bes nos no ta konsiente di e diferente perspektivanan ku a tuma lugá na e momento. Bo ta pensa hopi biaha, oke, e ta zwart-wit. No, e ta ta ful un realidat ku ta difísil pa nos imaginá awor aki kon e ta hinká den otro. Pero no, eksperensia hopi bunita, pasa den e investigashon ei, el a habri un investigashon. Esei mi kier a bisa, no, Renwick, promé ku esei nos no ta ta sa di e storianan aki, nos no ta ta sa kiko ta going on. I pa straño ke pasó, nashonnan, Den nos komunidat ta ta tin un silensio hopi bes ku nos no ta papia di hendenan sklavisá bibando riba Aruba. Nos ta ta manera kita esaki di historia. E pida aki no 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 ta no Kòrsou ku Boneiru so no ta bèrdat. Nan tabata te, nan tabata eksistí i tur atrosidatnan rònt di dje tambe. Si, pasobra hopi bes ta bisa no Aruba, ah nos no ta ta den e koni. Si nos ta ta den e koni. Asina aki tin mas storia ku mi mes sa, pero mi ta kontento ku Renwick ful e e team por ehempel di archivo, di bibliotek nan ta uni huntu ku fundashonnan tambe pa asina nos saka e tipo di, ami ta yam'el atrosidat kontra humanidat ku ta ta pasa riba e baranka aki, no riba otro baranka, riba e baranka aki Renwick. Anto ta bunita pa nos wak ku for di e tempu e kaba e ser humano no ta para ketu I wanta abuso paso protestanan ta tin mas, ta tin mas, aki ta ta un di nan, pero ta ta tin mas ta tuma lugar, anto scondi, warda den tur e documentonan y sin cu un hende ta ta sa con aki ta going on. Anto mi ta contento cu awe nos ta habri wowo di pueblo pa nos sa kico ta ta pasa riba e baranca kinan e tempo e caba, Renwick. Exactamente. Dus no ta un storia, tin varios otro storia ora cu nos ta investiga cu ta bin dilanti. Anto storianan cu bo bisa casi bo por traha un film script di nan. Manera bo ta Exactly, bisa. esey mi ta ta picture. Sí, bo por traha film scripts di nan pasobra nan ta increibel, increibelmente tristo, pero increibelmente bunita tambe pasobra den caso cu bo ta wak cu e balor humano semper a prevalece. No, maske nos ta tin e, manera bo ta bisa e atrocidadnan, nos no por kita esey, bo no por kita e dolor. Pero nos tin ku realisá ku e e doló aki a forma e isla ku nos tin awe. El a forma e komunidat ku nos tin awe. Nos tur tin desendensia di personanan ku tabata esklabisá. Práktikamente bo no ta bai topa un famia na Aruba ku no ta bai tin un antepasado ku tabata esklabisá. Hopi bes bo ta haya un antepasado esklabisá i un otro antepasado ku tabata doño di persona esklabisá. Ke men e ta e ta e komplehidat ei, e kontradikshon ei, mi ta kere ku na Aruba a hasié distinto, pasobra Aruba nos ta ta hopi mas kriolisá, mi ta kere si, ke otro islanan. I e e nesesidat na Aruba di tin tòg un bon relashon ku otro, segun mi a purba kuminsá kaba promé ku abolishon. Pasobra bo ta haya hopi kasonan di manumishon, bo ta haya hopi kasonan di personanan esklabisá ku ta tin propiedat, mi a bisa e den kaso di Ecury òf diferente otro famianan. Ke ta hopi interesante, ta hopi kompleho, no? Esei ta loke mi ta Pero bisa. nos tata tin e periodo ei na Aruba ku hopi hende kisas a pensa, no, no ta tin. E tata t'ei. Manera bo bisa, e ta mas krioyo Kompará ku un Kòrsou ku Boneiru ta ful diferente atrobe ku Aruba, pero nos ta tin e periodo ei. Ta tin kono ku no ta tin mag di pasa a pasa, pero e ta ta otro. Ami ta bisa semper si oloshi ta kana den un direkshon, di Aruba ta kana otro banda, e ta kana pa robes. Pero nos ta ta tin e periodo ei i nos no por kita e tipo di, mi ta bisa atrobe kon nos ta ta para pa e derecho humano. Kon aunke ta ta hende esklavisá, nan ta ta lanta para pa derecho humano. Nan tòg ta tin un tiki mas di bisa i di protestá ku por ehèmpel na Kòrsou ku Boneiru. P'esei nos ta bisa nos nos historia di hendenan esklavisá ta un tiki mas krioyo i manera bo a menshoná Rènbo, mi a gusta e parti kinan. E pòchi, e wea ei ta tur un mengsel, e ta un ingredientenan ku nos ta tira den dje Ku awe nos ta ken nos ta. Exactamente. I bo sa, wanneer bo ta bisa, no, e parti di e protesta e mes ta un cos asina sorprendente, no, cu bo ta topa un texto cu bo ta bisa cu un mama di un hoben cu a wordo maltrata, esclavisa, a logra organisa un protesta di un multitud, pasobra e ta papia di un multitud cu a presenta na cas di gobernador bay protesta. Supuestamente e persona esclavisa no mag sali for dje plantashi. Bo comprende? Awor pe tin abilidad pa mobilisa un pueblo. Hendenan por probablemente esclavisa y no esclavisa pa bay protesta na cas di gobernador ta bisa hopi di eigenlijk e resiliencia, e forsa, e toch e derecho humano y union pa bringa pa proteha of hopi carbon ta tin hopi matrimonio mixto caba. E mesun persona cu a scribi e carta tambe ta bin di un matrimonio mixto cu un persona cu tabata un mulata cu tabata esclavisa. Dus nan ta consciente di e realidat ei, nan ta konsiente di balor humano. Ami ta gusta e palabra balor humano, pasobra esklabitut nunka ta un kos ku mester a sosodé. El a sosodé, pero e balor humano ta keda. Bo no por bisa, ami no ta gusta ora bo ta menshoná un persona, e persona ei ta un esklabo. No ta eksistí. Un persona ta riku, un persona ta hende, un persona tin su rais, e tin su kultura, e tin su konosimento. Bo no por hasié plat bis'é e ta un esklabo. No. E ta e ta rico, el a haci e cultura di Caribe rico na su influencianan, el a forma parte, maske na un forma inhusto, di e sociedad cu Aruba ta awe. Y eigenlijk e ta un historia maske tristo y hororifico, el a enriquece nos. Y el a mustra tambe e forsa y e poder, por ehempel, di busca e derecho di para pa igualdad, pasobra den tempo e caba ta wak nan ta purba di mustra cu nan ta ser humano, nan tin derecho y nan ta igual, cu e por ta un mucha pero no mag di wordo maltrata, aunke nan ta ta esclavisa. Keme eynan bo ta wak tambe con Mi ta bisa atrobe historia ta duna nos lèsnan. Sigur. Hopi bes nos ta lubidá ke konan ki ta lèsnan pa nunka mas ripití. Realmente den ningun sentido. Den ningun sentido. I bo sa e ta pone bo reflehá pasobra den mundu den momento ki tin miónes di hende ku ta biba den sistema di esklabistut. Ke men tin hopi ku ta tuma lugá ainda ku ta inhusto, tin hopi hende ku nan pasport ta wòrdu tumá, tin hopi hende ku tin kasi den situashonnan di labor ku ta kasi slave labor. Ke men tin hopi dje situashonnan aki ku ta bon pa bo para ketu na dje. P'esei mi ta gusta e palabra atrobe, balor humano, pa bo para ketu, oke, tur hende tin balor, tur hende tin derecho, tur hende tin balor pa ekspresá nan mes. Pasobra mi mes ta bini vèlt di kultura, anto bo ta wak ku esei ta un kos asina esensial ku hende tin e posibilidat ei. Pero no, mi ta kere ta importante pa tur hende haña chèns di wak un eksposishon asina aki, habri e kombersashon, manera mi ta bisa e no ta un kombersashon ku ta kla, nos a habri un kombersashon, e ta kontradiktorio. Paso e storia ta kontradiktorio, anto mi ta kere esei ta bai ofresé tambe pa nos siña konosé nos mesun storia, nos mesun nos mesun background den e konteksto aki, kon nos a forma parti di dje. E ta tur dia di djaluna pa djabièrnè bo tin e sosishon ta going on kinan, Renwick, nan por bini, nan por pasa dor di bo ta wak diferente potretnan tambe, bo ta haya tekstonan tambe ke men bo por bini anto disfrutá di e expo ku ainda ta going on den e sala Esmeralda. Renwick, hopi hopi danki pa kompañá mi. Mucho gusto. E eksposishon ta bai ta habrí te dia kuater di sèptèmber na Biblioteka Nashonal San Nicolas. Despues e ta bai diferente otro lokatie, inkluyendo Postkantoor, te next stop. Wow! Ami a gusta e eksposishon kinan, pero si bo ke wak e awe awe, awo e siman ki, bo por bini akinan na Biblioteka Nashonal na San Nicolas. Pa ora aki nos a pasa pa nos kolega den sikologia, Camina cu Mitzi e siman akinan atrobe tin un otro tema interesante pa comparti cu nos. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bai papia un tiki mas di lokual ta ansiedat. Lunanan pasá òf simannan pasá nos a papia di e parti di e serebro i e benefisionan di un serebro, kiko por hasi i e avanse di esaki. Awe nos ke tresele konhuntamente ku lokual ta ansiedat. Boso tabata sa shonnan ku ansiedat ta mayoria mental pasobra e persona ta krea esaki den su mente, inklusive e ta manda informashon na su serebro i e por krea hopi miedo na e persona ku ta sufri di e ansiedat na e momento ei. E por ta un ansiedat generalisá, e por ta fobia den algo, fobia pa lugánan será, òf tipo di fobianan ku semper tin, agorafobia, e espasionan di haltura, tur esakinan. Pero awe mi ke trese mas tantu Pasobra ya nos a yega i trese tur e temanan ei ántes, mi kier trese mas relashoná riba e ansiedat i bo serebro. Kiko e efekto na e momento ku bo ta avisá bo serebro i bo ta menshoná inklusive e nòmber meskos ku e palabra miedu. Anto mi kier pa boso komprondé, e momento ku bo ta menshonando esaki i bo ta yamando esaki, esaki ta aparesé mas. Semper ora mi splika un pashènt esaki, nan ta nan por realisá òf nan por wak E momento di splikashon ku nan ta bisa, Hmm, ta bèrdat! Pasobra hopi biaha na e momento ku mi no mi ta bezig ku otro kos, anto mi ta pensando riba esei, ta resultá ku nèt e ora e ta bin. Shonnan, e ta den bo mente. Mas bo bis'ele, mas e ta bin. Anto hendenan ta bisa mi, No, esei no ta esei no ta posibel. Pero asina e ta. E ansiedat por ta un pániko, batimentu di bo kurason, nos tur sa e síntomanan, e hiperventilatsie òf bo ta wak ku bo ta bira blurred òf asina, òf e kayente, manera un kayente ku ta drenta den bo kurpa. Anto ora e kayente drenta den bo kurpa, bo mes ta realisá ku mentalmente si abo no par'el, E ta bai sigui, sigui, sigui. I hopi biaha hende ta usa medikamentunan. Por ehèmpel, un alprazolam, un clonazepam, un bromazepam òf kualkier otro medikamentunan ku kiko ta pasa ora esei? E efekto di e medikamentu aki n'e momentu ta yuda, pero despues ku e efekto pasa, e ta trese un trigger di mas biaha. Mi sa ku tin hopi hende ku ta kere ku e medikamentu ta yuda, E ta yuda e momentaneo, n'e momento ku bo mester di dje. Pero mas bo bebe, mas bo serebro ta bisa, Hum, esaki sí ta esun ku mi mester. Pasobra esaki ta esun ku ta kalmando lokual abo mes a krea. Shownan, e ta den bo man. Kòrda. I un biaha mas danki den nos segmento Balans di Bida. Y nos ta bek akinan for di e pueblo di San Nicolas. Saludos awe pa e pueblo di San Nicolas cu awe nos mainta ta bibi directo for di biblioteca. Nos ta asina agradecido. Bo sa ora cu bo ta yega akinan na San Nicolas e trankilidad, e paz, e harmonia cu tin den e pueblo akinan. Mi ta goza mainta tempran bo sa bo ta wak e mix, manera nos a bisa un rato pasa, of culture. E ta duna bo sensashon, This is Aruba. Esaki ta loke ta forma nos di tur e manera mi a bisa ingredientenan di historia di pasado nos hendenan ta kende nos ta awe. Anto p'esei awe famoso Mirto ta un bes mas hunto ku nos. Mi tin awe un felis mainta. Awe nos tin un Dòkter Artwell hunto ku nos tambe ku Mirto ta bai introdusí un disa aki pa nos papia un tiki kon nos den Caribe nos ta uní. Nos tin e taisnan, nos tin e, ami ta yam'é e raisnan ta bai muchu mas leu i profundo den Caribe ku ta unifiká nos. Anto awe Mirto, pa mi ta un plaser semper ku Mirto ta huntu ku nos. Mirto, moro! Hopi danki i awe nos ta hasi referensia na e fecha históriko, diesshete di agosto. Nos ta kuminsá kuné pasobra ta un dia ku na e momentonan aki e lusnan, agentenan di lus ta hasiendo e ruta di Tula. Manera nos tur sa, Tur pais tin su figura, mi ta bisa cu tin e lasonan di sclavitud. Nos por fin tin Virginia cu un cara, cu un fundacion, cu un historia. Pero Arthur Kane, dieshete di agosto tur aña na Hulanda tempe ta director di NiNsee, e persona aki tabata organisa y tur aña un persona di Corsou of laga mi sa relaciona cu esaki tabata bin. Tabata tin Dòkter Jan di Paula, nos tin e Joyceline Clemencia, que en paz descanse, pero tambe Charles Dorego y Jean Henriquez. N'e momento aki na Corsou ta tin comunicacion cu ne awe mainta, masha ocupa, cu ta haci e caminata, e ruta cu Tula na aña dieshete 95 a haci esaki. Y ta loke Randwick a haci referencia na dje awor ey, E tin lasonan, mi ta bisa, profundo. I ta p'esei Artwell Kane, ku ta un antropólogo kultural, ku kende nos a traha mashá di serka fe añanan 2007 kaba na Hulanda, e biaha aki ta bai trese un obra dilanti kaminda e bosnan di resistensia ta bai zona. Kiere desir el a bai, el a hasi investigashon na tur e personanan einan, I ta p'esei, na promé lugá mi ke hasi un invitashon na tur persona ku ta bin direktamente òf indirektamente di Sint Eustatius. Mi ta pensa por ehèmpel na Berkelland, Van Putten, Leroy, mi instruktor. E mi ta papia tambe di famia Dormoy ku tin un unu, mi a hasi un entrevista kuné, Bronte, ku ta relashoná ku e aña ku Artwell Kane ta mustra den buki aki, 1848, meskos ku Renwick a hasi e referensia, a lanta para un ser humano, hende muhé, pa reklamá, pa resistí, pa optené libertat. Kier desir loke mi ke bisa dia dos di sèptèmber ku nos ta bai lansa e buki aki, un invitashon habrí, grátis na Biblioteka Nashonal Aruba, i ta p'esei tin ku bolbe duna biblioteka e, mi ta bisa pabien, pa a duna e nos e oportunidat pa usa i resoná e bos di e personanan aki. Kier desir Artwell un persona ku ta researchers, un investigador masha profundo, a traha di serka ku hopi mi ta bisa di Caribe aki i el a pone un stempel mi ta bisa pa Aruba i danki na dje for di 2007 manera su bisa nos ta trahando hunto i ta besei mi ke duna Artwell e honor i palabra pa splika kiko e obra aki ta kontene di e bosnan di personanan di Statia Sint Eustatius. Dòkter Artwell, Kon bai? Felis mainta. Danki. Danki pa ta huntu ku nos. Honor di tin meneer Artwell huntu ku nos pa nos kombersá un poko di e investigashon ku bo a realisá i ta realisando, pasobra investigashon nunka ta kaba. I mi sa ku ta añas di investigashon nan tini pa asina aki awe nos por papia di un bond, nos tin un bond den Karibe huntu e islanan, pero tambe den lokual ku ta trata historia, vooral den periodo di personanan esklavisá. Yeah, you're right. There is definitely a, a, a binding between the different islands, whether they are the English-speaking islands or the Dutch Caribbean, or even the French, Spanish Caribbean. There's a, and one thing that is, is very prominent is the slavery. People being enslaved, people being working for free, and also resistance. That's very important because everywhere there was people enslaved, there was resistance. And like mentioned, Mirto mentioned, the resistance was all over. It's just that it wasn't written about. It, was, it stayed outside of the archives. It stayed outside of the scope of the, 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 the researchers. This book, for instance, with Statia, what I did is to give the people a voice, because it's going about the people. It's not going about the who were the heroes. It's not about the Europeans who enslaved the people, but the people who were enslaved without having a voice. And in this book, I'm giving them a voice. That's nice. Tell me a little bit about the research, a little bit more about what we can find that's the main topic in this book. Well, the research in itself, it took about 2 weeks to do the research. So I went to Statia for 2 weeks and I did 20 interviews. So like two, sometimes three per day. And speaking to the people about what they knew about their own history, what they knew about when Statia was the Golden Rock, where you had 33,000 people living in Statia. Today, you have 3,100. So like 10% of what it was in the 17th, 18th century. And also, what's very important to them is the fact that 69 persons who died were digged up for research. Definitely. Why? Well, that's a good question because it's still a controversy in Statia. There is a report, but a lot of people haven't seen that report. And whether that report is going about why, I don't think so. I think it's more about when are they going to be reburied. Well, Oh. because of the African Burial Ground Association Alliance in Statia, they've now come to a date. And everyone hopes that the people will be reburied on the 13th of November this year. Yeah. Oh, But really? then they have been there for like 6 years in the Heritage House in Oranjestad in Statia. And it's not like it doesn't build and prepared for people who have died to preserve them. So people are just there in this building. This is something big. Well, It is. It's not usual. It's not, it's very unusual. It's very unusual. And the thing is, the question is, whose ancestors were those people? Who were they? And how they can find it? Because they can, but how? It will be a place or moment that they will do that research to find the ancestries of those people? I think technology, scientific technology, Yeah, of course. It should be possible, but then it's a controversy. Because it happened at the moment when Statia wasn't anymore, how do you say that, a constitutional state. Because we had State Secretary, what's the name, the Soli guy, he came and he placed the councillors of Statia out of the building, out of the context of government. So in that period, when Statia was like a free-for-all, that's when it happened. That's when it happened, where they got the permission from, the researchers, and why samples were taken from these bodies to the Netherlands and also to the United States. And those samples still have to be returned. One of the reasons that the reburial took so long had to do with the fact that the Burial Ground Alliance was advised that to rebury them, first you have to bring back the samples that were taken. And up to this day, the samples, not all the samples are back in St. Eustatius. Wow. E ta un kaso Un historia inusual. hopi Si. Tof, pesei mi a bisa no ta algo normal. No, that's why we applaud, let's say, this idea of Dr. Artwell, due to the fact that there are some how you bury a person. We have been doing research on Van Gendel. There are three phases in Indonesia, and we did the research all over the world, and we comes with a word for taphonomy, which is very important. Important. That's why the fact that he's indicating the subjects we teach in school, history, does it have to be, let's say, close to anthropology? When we're talking about geography, what can you do with the ground? But here, they took out, excavate people from the burial grounds. Which is something um, very, very, let's say, disrespectful, because we're talking back to um, for ancestors who are very important to those people. But even in Aruba, we know there are some phases before you bury someone. You can't take someone out of there. And about selling of the cemetery, tell something about that. How can you sell? Kon bo por bende un sementerio pa despues nan kiko nan ta bai traha riba dje? Kier decir loke Arthur a hasi. Respet oro, no? Is exactly. It's about respect. Definitely, because there's one burial ground called the Godet burial ground that's next to the airport. When the airport was being built, the people were digged up around that period. But that thing that the burial ground, which also has Fort Amsterdam and Fort Rotterdam, has been sold. It's now become private property. Another example, a very good example, is the Congo burial ground. Congo burial ground, there was a thing that they said most of the people who came to St. Eustatius were from the Congo. Whether that is true or not, we're not sure. But there was one man in Statia called the Congo man. His parents were originally from Suriname. He was a businessman, he had shops, still, he died. But when he died, the Congo man, he wanted to be buried at the Congo burial ground, but it was not possible because it was sold already to a private entity. In the book, you will read all about those instances where people, I interviewed his wife, she's still alive. Wow. And she also spoke about the fact that he could not be buried at the Congo burial ground. Ku sa ku mi tin ku klausurá e parti akinan, pero interesante ta tur esnan ku kier haya e buki akinan i kier sa mas di loke nos a konta, nos a kaba di presentá a Dr. Artwell akinan. Ta interesante ora pa abo sa ku tin un fecha, komo Dia por 2. bin dia 2, 2 bo di tin sèptèmber. oportunidat pasobra awor ku mi no por konta muchu, ma mi tin gana di sigui kombersá ku nan, ku Mirto ku Dr. Artwell, pero kiko ta pasa ta ku nos ora bai laga nos, pero dia 2 e pueblo di Aruba, Sèptèmber. Di sèptèmber, abo tin oportunidat pa bini, bo por haya buki tambe, no? E dia 2? Yeah. Sure. Ok, anto Will bo por kombersá direktamente personal. Dr. Artwell, e ta bai ta akinan pa abo sa un tiki mas. Pa mi e buki aki ta esensial. E ta papia di hopi kos, nos a papia un tiki di algu ku pa mi ta falta di rèspèt. Pero por ta pa abo bo tin mas kos di bisa, pero dia 2 bo tin chance akinan na Biblioteka Nashonal. Na Playa. Na Playa tambe tuma lugá 6 ki or ora? di tardi, nos ta habri, 6 or i mei 6 or? Kuminsá. Lo tin la kuminsá Artwell Kane, Luciano Milliard, Milliard, yeah. i mi mes lo duna un introdukshon di PowerPoint di algun aspekto. Hopi interesante mes, m'a keda un fasiná. Si abo tambe ta fasiná manera mi, dia 2 di sèptèmber na Biblioteka Nashonal na Playa, bo tambe tin chèns 6 or kaba nan ta kuminsá. No pèrdè, sabe? B'a keda ku gana di sa mas, mi tambe. Well, dia 2 ta e oportunidat. Pa awor aki, e bon kos aki ratu nos tin muchu mas pa bo. This is the sound of chains breaking. This is the beat of a heart changing. This is a song of a soul forgiving. This is my freedom hymn. This is my freedom hymn. My freedom hymn. This is my freedom hymn. My freedom hymn. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear: to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Thank you. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Anto shona, awe den nos edicion especial aki na na San Nicolas na biblioteca mi ta contento di haya un cara hopi conoci, Zetsia ta hunto cu nos. Anto ta JP Meta biba aki banda mes, ta hende San Nicolas e tanto awe ta bin bishita nos pasobra Biblioteca Nacional tin diferente departamento y seccionnan, anto un di nan cu mi ta gusta hopi ta esun Caribense, e seccion Arubiano. Anto esaki ta unda cu ami ta gusta, pasobra ora mi bishita Zetsia ta un placer pa bai den tur documentonan, den tur locual cu bo ta bai tin mester, por cierto, pa proyecto of bo ke sa un tiki mas di historia di Aruba, con nan documenta anto ta acerca Zetsia bo mester ta. Zetsia, danki pa acompaña nos awe. Con ta bai Xiomara? Hopi dia sin wak Aruba ta bario. Si, mi no ta biba aki nan, si mi tata ta biba net dos caya pa pa norte nan. Ta dera einan, Zetsia. Si, toevallig mi a batisa aki nan na e misa si, misa Santa Ceresita. Dus dat. Pero Zetsia, conta nos un poco mas di boso departamento. Con ta bayendo por cierto? Bon, dia pa dia e coleccion ta bira mas grandi. Esey tin un nos un tiki preocupa bijvoorbeeld. Nos ta desea di tin un edificio un tiki mas grandi, pero esey ta un plan pa futuro. Pero esey ta bon si no, pa bo wak cu e ta un coleccion importante, manera bo ta bisa. E ta trata historia di Aruba den diferente aspecto, economico, social, turistico. Y no ta buki so, tin corant, tin revista, potret, documentonan di gobierno y si nan ta crece esey ta un bon señal. Claro cu si. Esey ke men tambe cu nos ta nos ta duna balor na tur locual cu ta nos historia, tur locual cu ta nos herencia, Zetzia, pa mi esaki ta importante cu mi ta wak cu mas y mas Nos ta kuminsá apresiá loke ta di nos i nos ta dunando rèspèt na loke ta di nos. Esei ta algu bon ku ya ku e departamento mester bira mas grandi nos ta hasi tambe, pero ku nos hendenan awor aki mas awor ku nunka mi ta wak generashon kinan tambe ku ta esunnan mas yòn ku ta bai tuma over ku nan ta interesá den nos historia den den kende nos hendenan ta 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 algu hopi interesante. Loke ta di admira ta cu ultimamente nos ta haya hopi bishita di studiantenan di scolnan basico, cual antes no tabata e caso. Dus e nan bo ta ripara cu e maestronan ta duna nan tambe e opdracht pa investiga cierto cosnan di Aruba, sea e ta cuminda, e bestianan. Poko dia ei un a drenta i puntra mi tokante di e zuil ku tin dilanti di Hof di Hustisia na Playa. M'a kibra mi kabes un rato. Pasobra mi no ta ta kòrda ku tin un, ya, nan ta yama e zuil na hulandes, mi no por haya e palabra na papiamento awor aki. Pero buskando den korantnan bieu den nos dokumentashon ku nos tin, Mi haya un artíkulo tokante di esei ku el a wòrdu poné nan tempu ku Reina Beatrix a bin Aruba. Imaginá bo, e tabata un mucha hòmber di, mi ta kere derde klas basisschool. E ta di atmirá ku nan ta Claro haya ku si, e. i mas nos tambe ta siña ora, no? Pasobra tin hopi kosnan dokumentá i wardá, i manera ku nos a papia un rato pasá ku Renwick mes, si bo no ta bai verdiep bo mes den dje, bo no ta buska den dokumentonan, Hopi kos ta keda einan. Den e dokumento wara ku nos nunka ta haisá. Antes ei ta algu hopi great ku mas i mas nos ta siña konosé nos hendenan. Ke pida baranka aki ta asina riku den historia. Den tur momento di epokanan di historia i ku nos tin hendenan amazing ta biba aki riba Zetia. Sigur, nos tin hopi hende amazing. Ta worde un rato pasá ta tin Myrtle Casey sintá akinan. E tambe konosé hopi di vooral literatura i papiamentu. I nos tabatin Artwell Kane ku ta hasi hopi investigashon, ku tambe a hasi uso di nos departamento pa buska su informashonnan pa su publikashonnan, por ehèmpel. I esun di promé ku esun ku el a trese awe e tabata tin un di diferente rasanan ku ta biba na Aruba. Anto mi no ta den e buki pero si mi a participa na un forum na universidad pa papia over di mi lombrishi di San Nicolas. Kico ta hopi interesante paso eynan bo ta wak, un rato pasa tambe nos a splica, e ta un pochi, e pochi kinan cu nos ta yam'e e meldpunten eigenlijk, ta un pochi cu tin ingrediente, nos tur ta den dje hinca, antes ey ta forma kende nos ta awe, e ta forma kende nos raiznan ta. Anto nos tur ta un mezcla, kier o no. Pasobra at the end, una bes cu un bo ta bisa un rasa a yega Aruba, e resto a yega cune y ta forma awe kende nos ta. Orguyosamente bisa, nos ta crioyo, pero crioyo cu un, ami ta yam'ele magic crioyo. Pasobra nos, nos tin un, un mezcla di ingredientenan cu yun otro isla den Caribe no tin. Juist, nos tin crioyo con sazon, manera ta bisa. Anto Zetje, na acerca bosonan awor aki, esnan cu mester cualkier documento, kico tur ban pone bosonan ta ofrece como servicio na esnan cu bishita bosonan? Wel, cerca nos bo no mester ta miembro di biblioteca pa bo por bin haci uso di nos servicionan. Nos tin na disponibilidad computernan cu bo por bay online, bo por busca den por ehempel nos plataforma digital pa haci bo investigacionnan. Semper nos tin un persona na bali sinta cu lo bay busca e documento, e publicacion cu lo bo tin mester. Dus e no ta un biblioteca cu bo ta cana drenta y bo mes ta cana rond. Semper bo por pidi si pa un rondleiding. Bo por haya un guia, nos ta splica tur cos cu tin eynan. Dus e cliente ta yega na bali, e ta puntra cierto un tema, por ehempel, un obra, un documento, un corant, you name it. Anto e persona indica ta trece dilanti, nan tin, nos tin un espacio unda cu nan por sinta y investiga di ocho ora y meinte te cinco ora di atardi. Por ban pone asina, tin documentonan no por sali fisha nan, pero bo por haya copia, yun di nan, pero bo por bo por haci copia di nan. Si, bo por saca copia. Nos semper ta purba di convence e cliente pa saca potret, bo sa, pa no gasta inkt, papel. Nos ta kap mas palo na mundo pa nos traha papel, bo sa, un tiki mas green. Pero nos no ta fia buki, mane e parti publico. Exactly. Esey. Pero den caso asina ki nan boso nan ta duna servicio tambe, mi ta dis puntra Zetsy, di scan e documentonan tambe? Por scan, por scan tambe. Wak nos e parti documentacion di nos ta hopi grandi, nos tin hopi temponan ya un bibliotecario tabata corta corant. Nos ta corta corant, plaka riba un avir, anto esey ta bo documentacion. Awendia nos no ta haci esey mas. Nos ta corta esi pero digitalmente. Anto nos ta ward'é den Mi kier a bisa e parti digital di bosonan tambe enan por haya informacion? Sigur. Via bosonan? Por ehempel cu mi tin un tema mi por bay, esey ta disponibel? E servicio ey? Dus bo ke men riba e plataforma? Sí, nos a upload ultimamente hopi documentacion riba e plataforma digital. E ta basta update of falta hopi ainda pa Well, ta hopi documento tin. Mi no ta encarga cu e parti ey, pero mi por bisa si cu tin cosnan nobo na caminda y cu ta hopi great. Boso ta haci e trabou tambe, por ehempel, di boso mas facil y di e persona cu ta busca informacion mas facil tambe. Ke men ke por haye digital caba. Vooral e parti ey di hacié mas facil, esey ta algo cu ta bay bin awor aki, e ta na caminda. Gracias, no por revela mi nada. No! Si no mi ta haci un traha. Gracias, danki. Mi kier djis pa ultimo esnan cu kier bishita bosonan, bo a menciona awor e horario, pero ta bon pa menciona ki dianan bosonan ta abri y ki ora. Nos ta habri tur dia, di djaluna pa djabièrnè, di ocho ora y meinta te sinku or di atardi. Na e momentonan aki nos no ta habri te shete or, pero esei lo cambia den futuro bek. Si. Hopi danki Zetje pa Danki compaña mi na bo, awe. na bo team. Pa tin pa pa ta kinan awe y duna nos e oportunidad. Den bo bario nos ta Zetsia. Pero boso keda pendiente pasobra mi tin un ora ta bisa mi ku ta bira mas facil ku tin mas kon na kaminda bo sa ku enan bo ta haya nos mainta mi ta bai ta ei sigur ke men boso ta bai wak Zetsia mas bia. Pa ora ki e bon kos aki rato nos ta bek for di e pueblo di San Nicolas kual nos ta awe mainta bibi direkto akinan for di biblioteka. En un mundo que cambia cada segundo, la información es poder. Primera Plana te presenta los hechos más relevantes del día con análisis, contexto y la mirada global que necesitas para entender lo que ocurre en Aruba y en el mundo. Noticias confiables, objetivas y oportunas. De lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en nuestras repeticiones. Primera plana, el mundo en tu pantalla. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Y nos ta bek akinan for di bibliotheek akinan mes na San Nicolas. Caminda cu nos ta invita abo tambe bin bishita nos. Bo ta mas cu bon bini. Si bo a gusta wor e tema cu nos a combersa di hende esclavisa y un protesta, un carta cu nos a hisa sali dilanti di un mama di un hoben esclavisa. Anto kon protesta tuma lugá e tempu e kaba, ku no ta tin ainda no no a kita e lei di sklavitut. Anto kon esaki a tuma lugá, kiko a pasa realmente, ami no por konta bo, pero mi sa si ku e eksposishon ku ta going on den e sekshon Esmeralda, e kamber speshal akinan ku nos tin pa eksposishon, eiden bo ta bai wak Kiko a pasa realmente? Loke nos a kontaba, nos ta laga bo ku manera ta bisa e intriga kiko a pasa. Awel, akinan den eksposishon ku ta going on ainda bo por bin bishit'é na Biblioteka Nashonal na San Nicolas, nos ta invitá bo. Anto huntu ku mi kara konosí ku awe nos ta bai papia un tiki mas di bibliotek su ròl pero pa skol, pa nos muchanan, pa nos hóbennan. Kon importante esaki ta? Felis mainta! Bon dia, bon dia Xiomara, bon bini na nos di dos kas. Sí, nos ta contento. Danki pa haci esaki posibel pa nos. Danki, danki pa tei. Sí, mi ta papia awe un tiki di mi departamento, dus tur loke mi ta papia semper ta apart, no? Dus mi trabou eigenlijk ta, mi ta hoofd di schoolmediatheekdienst, ku ta un departamento special pa maestronan i pa e bibliotheek di e skolnan. Dus den bibliotheek tin un bibliotheek special pa maestro. Konta un poko di esei, kiko ta enserá? Nos tin un departamento na playa, dus e maestronan por bin, e membresia pa maestro ta gratis, nan por bin fia buki pa nan klas òf pa nan skol, dus pa nos ta enrikesé e schoolbibliotheek ku e bukinan. E nos ta nos tin tres tipo di kolekshon, nos tin kolekshon ku yama wisselcollectie, bo e maestro por bai ku dies buki, di tur tópiko. Nos tin projectcollectie, nan por bai ku diesinku buki di sierto tópiko. Nos tabatin resien un juffrouw ku tabatin, promé ku vakansi, ku tabatin perforbel e siudatnan di mundu. Anto ta bin tur luna via diferente siudat. Bo tin un klasebiblioteek, dus si e maestro ke hasi un biblioteka den su klas, e por bai ku entre 30 pa 50 buki pa bamisa tres tres luna òf seis luna e ta fia nan i ora ke kia e ta bin kambia nan bèk. Dus aki ta special pa scolnan, pa maestronan y nos ta nos ta yuda tambe cu e schoolbibliotheeknan di e e dus e e bibliotheeknan na scol. Nos nos ta bay na scolnan, nos ta sanea recolectie di bukinan, nos ta yuda nan pone etiket pa e bukinan di nan. Dus tur esei ta servicionan cu SMD ta ofrece pa e scolnan. Dus nos tin diferente scolnan cu nos a haci caba. Nos a habri officieel, nos a habri aña pasa Beatrix School, nos a habri Teresita, nos a habri Chikitin Bin Bin cu ta chikiticonan. Nos ta bezig cu Filomena tambe cu ta casi cla pa habri y nos ta haya ayuda for di Hulanda tambe cu tin un cu ta duna un fondo chikito pa yuda cu e scolnan. Dus nos tin awoki nan shete scol. Nos tin Dornasol tambe den e proyecto. Nos ta bezig awoki cu Washington y Orubou. Dus esei ta scolnan cu nos ta bezig cune. Tambe nos ta yudando Kia, dor cu den vakantie tur e maestronan ta descansa, nos a tuma un chance den den vakantie pa yuda Kia tambe cu nan bibliotheek pa sana nan colectie, pasobra nan tin par di bukinan basta bieu, dus nos a yuda nan pa cambia e e coleccion di nan, duna nan par di bukinan mas nobo. Dus pa nan tambe por tin akseso na Esei mi ke lesamentu. bisa no, bukinan por ehempel ku nos a haya tempu di nos tempu i bo tin bo tin opshonnan, no ta ta muchu grandi tempu di mi tempu pero awor mi ta imaginá ku tin hopi mas opshon i tin mas eskritornan, tin mas lektura ke mester ta pone ku ta mas atraktivo tambe pa e muchanan ora ku por ehempel bo tin ku lesa un buki na ingles Na hulandes, spañó i awor aki nos tin papiamentu tambe erbij. Kimen esaki ta pone ku e kolekshon ta bira mas grandi, mas moderno i mas atraktivo pa esnan, por ehèmpel pa nos studiantenan, pero pa adultonan tambe. Korekto. Bo sa e smak di e muchanan tambe ta kambia, no? Dus met de jaren e ta kambia hopi lihé. Dus manera tempu nos tempu ku pichepuk eseinan e no ta ègt trèk nan mas. Awoki nan ke mas graphics, nan ke mas koló, ku nan manera Leven van de Loser ku tin strips den djele ku ta atraé nan mas. Dus e e smak di e muchanan ta kambia. Dus nos ta ofresé nan na SMD un kolekshon nobo i leuk. Dus ku e muchanan por haya gana di lesa e buki. Manera bo ta wak e buki bo ta ah mi ke tòg manera bai les'é. Dus e maestronan por bin i nan por kambia nan kada biaha ku nan ke nan ta kambia e koleksi aki. Dus nos ta ofresé nan tur esei. Tambe nos por, m'a bisa si nan tin por ehèmpel un boude, Nan ta mail mi, ey mi kier tal buki. Nos ta sete op pa nan, nan ta bin manda e boude, busk'el, nan ta bai kuné. Dus tur eseinan nan por hasi. E servisio ku bo ta hasi pa e skolnan. Si. I awokinan na mart nos a habri tambe akinan na San Nicolas, nos a habri un di dos departamento. Dus nos tin SMD na San Nicolas tambe awo pa esunnan di pariba. I pariba akinan nos tin un lounge. Masha tuti mes ariba ku e maestronan por bin un rato, nan por sinta kijk na, nan por meet, nan por relax si nan ke djis kore bai fiskol un rato, nan por bin aki riba i nos tin un view masha bunita mes. Dus nos ta na San Nicolas tambe awo desde mart. Nan por hasi uso di e servicio ni tambe. Korekto. I atrobe pa e maestronan ku no sa, si bo ta bisa mi ta hopi druk, mi ke pa nan trese pa mi na skol, tambe e ta posibel. Nan ta hay un lista tambe di e bukinan ku ta disponibel, available, e momento ei? Sí, e bukinan di nos tur ta riba e catalogus di bibliotheek. Dus nos ta kai bo schoolmediatheekdienst. Dus ora ku bo buska den catalogus, bo ta haya tur e bukinan aki online. Nos no tin e bukinan di tempu di mi tempu ku no ta hopi tempu pasá, no pensa, no ta hopi tempu pasá, pero e bukinan klásiko, mi ta djis puntra, nan t'ei ainda? Nan ta ainda muchanan ta haya nan pa lesa? Sí, sí. Bo ta haya manera un tini Of manera mi a bisa Picha Puk, Suske en Wiske, tur e classics nan t'ei. Anto bo ta haña hopi ku e mayornan ta bin manera nan ta bisa e muchanan ta bin ku nan yunan, nan ta bisa ey wak esaki mi ta lesa tempu nan ya. Dus nos tin e bukinan ei ainda. Lesa unu ku ta basta digi e tempu ei. No, mi no hasi samenvatting. So hopi hende ta pensa esei ta ta mi bida, no. Het Gouden Ei, entre otro, ta un buki eigenlijk crimineel ku ta papia di un psychopath. Ku ta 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 target su víktimanan. Mi debe konta muchu sino muchu manera muchu nan ta esta ta kikita. Bo no por spoil. Pero e ta hopi spannend, e ta un buki diki, pero una bes bo kuminsá lesa dor ke e ta e ta e ta e ta un un buki ku eigenlijk e muchanan no sa pero e ta hopi intrigante i spannend. Ke men sa ki ta tipo di bukinan ku ta keda, aunke ta hopi aña, pero nan ta keda den sirkulashon? Sí, sí. Gouden Ei ta examenboek, no? Dus nan no ta bai, dus e listanan di literatuurlijst a keda, hopi di nan no a kambia. Dus tin par di skol ku a update nan nan literatuurlijst, pero e bukinan ei ta classics, nan no ta, nan no ta sali. Pa examen, pero poko di aki Bo ta imaginá bo despues mi sa kuantu aña mi debe bisa, no ta muchu si, mi ta keda para riba. Mi yu ta bin puntra mi, e mama, tal buki, kiko kiko ta ta ta? Mi di ku ne, bai lesa, bai lesa. Si, si, si. Mi mes ta lesa asina hopi buki ku manera mi kaba e lesa e por ta mi no ta kòrda e mas. Dus, pero si, e bukinan ei ta keda. Nos tin hopi bukinan manera den dayboeken tambe i nos a haya awoki hopi manga. Dus nos haya un koleksie di manga ku ta hopi pidi bou di e hóbennan. Dus esei ta un manga ta hapones no ta pa robes. Dus ta hopi graphic tambe nos tin ku ta basta pidi. Dus eseinan ta konan ègt zuiver ku mi ta haya ku nan tin ku bin wak nan. Hopi hopi danki Dusje, mi ta hopi contento cu awe mi tin full e team dinamico di Biblioteca Nacional tanto San Nicolas como Oranjestad. Hopi danki pa acompaña mi pa nos clausura. Mi kier invita e pueblo di Aruba pa haci uso di tur e servicionan cu biblioteca ta ofrece hasta e maestronan di scol. Claro cu si. Manera por bo tende henter mainta caba nos tin diferente actividad pa tur, pa chikito, pa grandi, pa jefrounan, pa e scolnan, pa menernan tambe sorry. Maestronan. Dus nos tin actividad pa tur tur hende. Dus nos ta tur hende ta welcome na bon bini na na biblioteca. Nos si bo kier djis bin haci nada tambe bo por bin sinta kinan lesa corant, nos tin computer, nos we have everything. Hopi hopi danki na bosonan. Un tremendo lugar di berdad. Si nunca bon bishita, awe ta un bon dia pa bo bishita nos. Pa ora aki nos tin pasa pa nos colega Rosetna, paso tur djaluna nos ta motiva bo pa haci actividad fisico, pa come saludabel, pa medita, pa train. E curpa di bo ta diseña pa move. Den barica di bo mama caba ba bin ta move bo, no ta drumi keto. Anto pakico awe bo ta bisa mi cu no, mi ta take it easy. No, nos ta motiva bo pa awe si. E djaluna bo a priminti cu bo ta bay move, haci actividad fisico, awel Rosetna ta duna bo algun tips hopi importante. Welcome un bia mas den Nos Fitness. Ami ta Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching. Mi ta situa akinan na Dakota Shopping Paradise y awe mi tin un workout cu nos por usa e weightsnan chikitonan aki, pero toch e ta bay tin hopi effective riba nos workout, ok? Ki nos ta bay haci ta, bo ta bay cuminsa march on the spot, nos ta bay move e curpa lanta fo'i e stoel, fo'i riba e cama, nos ta pone un tiki smile riba e cara, e music cu nos gusta mas, yes, importante, y nos ta ban march it out. Awor mi tin e pesonan chikitu aki, si bo tin un botri awa, whatever cu bo por tene den bo man, tambe ta ok. Nos ta sigui move. Anto ki nos ta bay haci un djis, mi ta bay mustra bosan algun ehercicio cu bo por haci uso di dje. Ya, so nos ta cana, bo ta tene den bo man, walking out, very good. Nos ta ban pa ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres, dos y uno. Very good. Ok, e prome ki nos ta bay haci ta, bo ta bay hisa e man nan pa ariba, bay cune habri, trece bek meimei. Very good. Y trece bek abou. Bay cune na e schouder lengte, bay cune na banda, mesun cos. Very good. Bay cune meimei y bek abou. Very good. Bay cune ariba, habri man. Great job. Bin bek meimei y trece bek abou. Hopi bon. Hopi bon. Y na banda. Very good. Na mi cuatro mas. Cuatro. Y habri e man. Y bek abou. Very good. Y tres. Hopi bon. Y nos ta bay dos mas. Very good. Y e ultimo. Bay cune ariba. And out. Very good. So, esey ta e prome cu nos ta bay haci. E next one, bo ta bay tene man akinan. Yes? Y bo ta bay cune na banda, akinan. Uno. Y bo ta traha un L cu bo brasa. Un L. Very good. Mi ta bay mustr'é di banda pa bo wak mi ke men. Up and down. Wanta bo abs in. Pecho ariba. Very good. E lomba ta recht. Hopi bon. Nos ta ban cuatro mas. Cuatro. Yes, esaki ta very good pa nos fortifica e schouder, e brasanan. Hopi bon. Un tiki e lomba tambe. Cuatro mas. Tres mas. Un tiki e pecho. Great job. Dami dos mas. Dos. Y uno. Very good. Hopi bon. Anto e ultimo cu mi ke haci cu bo ta, bo ta bay punch dilanti. Yes? Bo ta cue bo mes un tempo riba bo muziek y nos ta bay. Ready? Punch it out. Very good. Ban kuné pa ocho, shete, seis. Kòrda bon, abs tight. Dus no no para asina pero pone forsa den e absnan, pecho ariba, punch it out. Five, six, seven, eight and release. Very good. Y nos ta ban pa e siguiente. Kòrda riba esaki, uno, kòrda riba e L. Yes, kòrda riba e L. Pecho ariba, abs tight. Very good. Ban cuatro y tres y dos y uno. Awor nos ta ban punch it out. Ocho, shete, hopi bon, seis, abs tight, come on, you can do it, cuatro mas, cuatro y tres y dos y uno. Very good, and release. Nos tin un mas. Are we ready? Ban cu mi. Ready, steady, and we go. Bay ariba, ariba y habri. Mei, mei, abou. Very good. Again. Up. Very good. Tres. Very good. Cuatro. ¿Dónde está mi gente? Come on. Tres mas. El a cuminsa traha duro, no? Ban, dos mas. Y si bo no tin peso, bo por hacié sin peso tambe, bo ta bay sintié. Ok? Awor na banda. Uno. Very good. Y dos. Cora bon. Posicion. Pecho ariba, abs tight. Very good. Wak con mi ta para. Dus bo no ta bay para asina. No. Pecho ariba, e man na banda. Up and down. Dami dos mas. Very good. And up. Last one. Punch it out. Dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho mas. Ban. Ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres, dos y uno. Very good. Yes, aki nan nos haci un workout un rato pa cuminsa bo dia. Yena bo mes cu energia pa bo cuminsa e dia bon y hopi positivo. Corda importante shonan, sigui move, no sinta mucho. Maske ta move curpa un tiki, pasobra ta hopi importante pa nos salud. Mi ta warda bo next time, corda sigui mi riba social media y nos ta wak otro den e next session. Danki na nos segmento di nos colega Rosadna cu tur djaluna ta duna nos hopi conseho y tipsnan pa asina aki nos por haci varios actividad fisico. Hopi bes hasta na bo propio cas bo por haci esaki den bo cura. E no mester ta den un gym specific si bo no kier bay of bo no por, pero keda haci actividad fisico ta importante. Hunto cu nos Wit Hele Kruis sobre School ta den cuminsa e siman ki ta e siman crucial cu nos tur ta prepara pa yama nos muchanan, nos hobennan back to school, yama nan cu un alegria pa un temporada nobo cu nos tur hunto, comunidad ta yuda pa nos lanta nos hobennan. Anto Monique awe ta e pa duna algun tips y conseho hopi importante na nos muchanan cu ta bay back school. Monique, feliz mainta. Feliz mainta Xiomara, feliz mainta televidentenan. Si e ta un periodo awor aki nan cu nos ta drenta cu scol a cera of scol ta habri pa e hopi lie, pero ta importante pa nos por cuminsa un bon aña escolar cu hopi hopi sabiduria, cu e muchanan por echt pone hopi atencion, pero mayornan tambe, tipsnan pa mayornan na momento cu Vooral nos ta focus muchanan cu ta caba zesde y ta bay eerste voorgezet onderwijs. Pakico? Pasobra enanan ta unda muchanan ta bay ta bay tin cambio. Dus cambio no solamente fisicamente pero mentalmente tambe. So nan ta bay topa otro tipo di grupo di muchanan, nan hormonanan ta mane nos ta bisa mal bruha. Dus enanan ta bay tin hopi pregunta, enanan ta bay tin hopi nan kier haci hopi, nan ke explore Hopi mas i e ten nan ta unda ku nan tin e nesesidat di nan mayornan, sosten di nan mayornan hopi grandi. I p'esei tambe nos ta wak pakiko nos ta bin ku esaki padilanti, nos ta wak esaki tambe den praktijk. Na momento ku muchanan ta drenta voorgezet, tin yen kosnan nobo, yen amigonan. E ta importante pa mayornan sa ora ku nan ta bai sera amigo nobo, pasobra na momento ku nan ta kaba nan. kinderjaren, nan ta drenta puberteit, mayornan no ta importante. Lokual ta importante ta e grupo ku nan ta bai topa. Naturalmente nan ta stima nan mayornan, laat mi pone esaki erbij, pero lokual ku ta e parti di kaya, e otro mentalidat, muchanan grandi of e otro tipo di gruponan ku muchanan di zesde ta drenta topa kunele ta bini ku ful otro pensamentu i te nan ta unda mayornan mester pone atenshon. Papia hopi ku bo yu, splika bo yu i ser na prome lugar laga nos bisa pa bo ta bon komo un amigu ku e yu por bin serka bo i konta i hasi preguntanan pa asina ki bo por guia i sostené bo yu. Tin mayornan ta haña difísil por ta pa papia di e tema akinan. Monique, ora bo ta papia di e tema akinan, por ehèmpel, di bo kurpo, di seksualidat, kon pa kuida, e hopi mayor ta resultá nan difísil. Por ta ku den e kaso akinan bosonan ta un medio ku por yuda mayornan trese i papia di e temanan akinan ku nan yunan òf por duna konseho kon pa kuminsá e kombersashon akinan ku nan. Pasobra no ta fásil. Nos por papia di e tema aki ku tur hende, pero ora e yega na bo yu, Einan otro, un disa otro gai ta kanta. Esei ta bèrdat, pasobra mi mes ta wak e ora ku mi mes tin ku bai papia ku mi mes su yunan, e no ta manera ku mi ta bai papia ku un tiner yu di un otro hende. Esei ta bai fásil, pero na momento toka den bo yu, esei si ta bèrdat, e ta difísil. Pero, wak, un mayornan mester sa tur e tópikonan ku ta bin padilanti ora ku nan drenta na puberteit. Por ehèmpel, E kambionan di kurpa, kiko esei ta signifiká pa nan, e parti di amistat, e parti di seguridat i enanan ta unda ku hopi biaha mayornan no tin e informashon sufisiente i p'esei tambe tin instansianan unda bo por aserká i i pidi nan e e tips i e ayudo òf e sosten. Anos ta hasi esaki tambe na skolnan pasobra bo ta wak tambe na momento ku aña eskoler habri bo ta haña tin skolnan ku ta hasi Verzoek serka bo pa bo bin duna charlanan. Dus bo ta bolbe papia ku e muchanan ku bo ta topa den zèsa, bo ta bolbe ripití. Por ta di nan ta bisa bo sa, Juffrouw mi sa kaba. Pero bo ta bolbe bo ta bisa wak hop e ta importante pa esaki keda ripití pasobra ora e ta keda hang tambe serka nan. I hopi biaha tambe ku e muchanan ta geef aan tambe kiko nan tin nesesidatnan. Dus no mayornan so, pero e muchanan tambe ta duna durante di e charlanan nan ta bisa nan ke sa mas kiko ta un bon amistat. Ante esei nos ta focus e aña aki of sigur di e periodo awor aki te ku december nos ta bai tin un try out project na dies skol unda ku nos ta bai trese E parti kiko ta bon amistat i se ke mucha muhénan a bin padilanti mas ku nan ke sa kiko ta abuso seksual. Dus kiko òf kon nan por rekonosé ke esaki, por ehèmpel un mener ta bini òf un hende muhé ta bin serka nan ku kon nan por mira ke esaki ta abuso seksual. I basta di e muchanan durante di e charlanan a geef esaki aan den un vragenlijst ku nan mester a yena. Anto einan nos ke focus tambe Paso nos a esei ta hopi positivo y y nan tambe bo por mira tambe cu ey esei mester ta resalta pakico pasobra pakico nan ta bin ke topiconan aki padilanti cu nan ke sa mas riba djele y naturalmente otro topico pero esei a resalta mas. Anto durante di e parti di e charlanan nos ta focus tambe kiko nos ta topa den praktijk, kiko ta e necesidadnan di e muchanan y asina aki nos ta verwijs mayornan tambe na instancia concerni. Anto loke ta e pregunta tambe ta hopi bes mayornan tin e pregunta kinan ok ban pone mi yu ti kuminsa brugklas anto ya e pregunta por ta el a bin prome kaba no mi ta kere prome kaba e mag di tin un chek of un gai ki momento ami mester bisa no ki momento mi mester bisa si y si ta si kaba kon mi tin ku atende ku esaki. Nos ta haña e preguntanan aki di mayornan, en bèrdat, i saka muchanan tambe. No saka e muchanan tambe ta por hasi e preguntanan, si e gai ta bin serka mi, en ta bisa mi ku mi ta bunita, e gusta mi, kon mi mester hasi ku esaki? Ante ora bo ta bo ta duna nan guia den esaki. Pasobra wak, asta den nos charla nos a bisa tambe ku si un un òf na e mayornan, si bo yu ta bin ku e pregunta aki òf kiko bo tin ku Hasi of ki bo tin kontestá hopi bia nos ta bisa nan wak e parti kinan bo por bai bisa bo yu no pasobra e ta hasiel tòg ya bo no ta e binti kuater ora ku nan bo ta dje splika nan kiko bo tin kon bo tin ku kuminsá promé kuminsá komo amigu i ademas mi ta bisa un mucha di brugklas ta hopi chikit kiko e sa dje esei ainda anto e ora bo ta gewoon bisa nan. E ora Monique. Ki edat segun abo? Segun abo, komo mama, komo profeshonal, te edat ku bo ta bisa e mag di tin un gai o un chek? Mi no sa si ami lo ta den oude generatie, pero ami ta mira e lewak. Sigur sigur un diesshete pa diesocho aña pasobra ya caba bo ta drentando bo volwassenheid, dus bo ta bira meerderjarig. Bo ta mas consciente y bo por wak mas kico kico ta pasobra wak nos ta wak hopi biaha e mucha hombernan of e mucha muhernan nan kier bini cu un otro intencion dus nan no kier ah mi gusta e mucha homber ey ami ta bay pa mi bay pele anto no ta asina esey ta wak un bon relatie ta cu bo mester confia otro bo mester conoce otro mas nos ta haya hopi cu muchanan ta Na conoce otro awe, ya caba nan tin un acto sexual su dia siguiente. Ya, esey no ta un ora bo tin un chick of un guy cu otro. Bo mester conoce otro bon. Ami ta mira edad sigur sigur bo ta mas consciente, bo ta bo sa mas ta diesshete pa diesocho aña. Awo, e pregunta ta bay bin mes. Si ya caba e mucha tin guy of chick, e lo ta ideal, ban pone no tin diesshete, e ta mas yong. E lo ta ideal, uno, pa papia ku nan riba e parti prevenshon ku nos ta papiando di dje. Dos, sa ki ta e kos ku hopi bes mayornan por ta tin un dilema kuné, pero mi ta mi ta puntra Monique komo eksperto, pa mucha hòmber, bo tin siñ'é i bo tin mustr'el ku si akaso e momento yega ku nan lo bai tene relashon seksual. So ami ta papia di preventiv shona. Mi no ta papia di siñ'é, mi ta papia di preventiv. Ta bisa mucha hòmber ku e mester bisti por ehèmpel un kondòn, e otro banda ta bai bisa mucha muhé den e kaso ku nan ke mester kuminsá usa de pil. Mi ta hasi e pregunta aki pasobra tin mayornan ku ya e yu tin kai, tin chek i bo no kier pa ningun di dos daña nan futuro. No ta daña, pero e ta bai belèmber, ban pone asina. Sí, no, nos ta haña e verzoeken aki i mi no ta papia di eerste voorgezet, tweede voorgezet. Nos ta haña muchanan di zesde klas. Wak nan ta aktivo kaba, awoki bo tin ku prevení. Dus na momento ku tin esei i nan ta menor di edat, dus si nan ta menor di edat bo mester betrek e mayornan. Dus bo por bisa ok, e mucha hòmber ta bai usa un kondon, mucha muhé ta bai kuminsá da pil. Bo no por hasi esei riba bo mes. Bo mester betrek papia ku mayornan. I na momento ku nos ta papia ku mayornan, nos ta duna nan ful un splikashon ariba e parti. Paso bo ta haña muchanan ta bisa, ah, awor mi ta riba antikonseptivo, dus nan ta bai have sèks pa loko. Anto esei no ta e buduli. Bo tin ku papia ku nan, bo tin ku mustra nan ariba e parti di kiko ta, pakiko bo ta usa e antikonseptivo I e parti mas prinsipal ku e buduli no ta pa bo bai tene relashon ki ora ku bo kier of kuantu ku bo kier of ku diferente partner. Bo tin ku mustra riba e konsekuensianan. I mi por bisa ku na momento ku bo ta betrek mayornan erbij, foral si nan ta menor di edat, e e trayekto ta bai tòg bon pasobra e muchanan ta hou keda ku nan un partner so i tambe nan ta bin hasi bo preguntanan. Dus foral riba e malesa transmití seksualmente i manera mi to toka e parti einanan esei ta yuda hopi mes pasobra mi ta bisa nan kiko ta pasa ku ora bo tene relashon ku diferente partner òf bovorbel tur wikènt ku nos ta haña kasonan ku tur wikènt e tin un otro partner. Kiko ta pasa ku bo kurpa? Kiko ta pasa ku bo por haña un malesa? Kiko e malesa ki ta hasi ku bo kurpa? Kon e prognose ta? Kiko si e ta un virale infectie òf un bacteriële infectie? Dus bo ta splika nan stapgewijs, zo laagdrempelig pa nan por komprondé bo, pa asina ki nan por tuma desishonnan korekto. I mi por bisa si over algemeen ku e ta bai bon. E ta funciona, bo ta wak? Esey mi kier, pa nos traha preventief. Monique, rapidamente, unda nan por haya bo, unda nan por contact bo, kisas tin mayornan tin mester un tiki mas guia of tin otro preguntanan, unda nan por haci esaki? Ok, mi oficina ta na Witgele-Kruis Sabaneta, dus nan ta haya mi na dos ocho un cuarenta y cinco binti dos of cinco nuebe cuatro noventa y nuebe trinta y un, y enanan ta unda cu ora cu nan Ya acerca mi, mi ta guia solamente mayor, pero e hoben tambe, no? E mucha tambe. Esei ta e bedoeling. Nos kier yuda lanta un comunidad, y un comunidad ta existi y ta di nos muchanan y nos hobennan. Danki Monique pa haci esaki pa nos awe. Danki Bianca. Pa awor aki Shona e bon conseho aki rato nos ta bek, nos tin mas pa bo for di e pueblo di San Nicolas. Nos ta duna bo e mihó konsehonan pa asina bo por kria i lanta bo yu ku amor i alegria. Little Kingdom ta un di nan ku tur siman nos ta ofresé bo e mihó produkto i variashon. Ku hopi amor i kariño nos ta trese e mihó produktonan tantu di Merka komo Europa. Little Ones tei akinan na Aruba pa mas di 25 aña kaba tresiendo e mihó produkto pa nos muchanan i pa nan famia. Nos muchanan ta e símbolo ku Papa Dios kier pa e mundu aki kontinuá. Trata nan ku amor, ku kariño i duna nan e mihó merkansia ku bo por haya. Na unda tur bo ta haya esaki? Den nos edishonnan. Tur luna nos ta presentá bo e mihó produktonan pa nos baby i famia, tantu na Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. Esaki ta bo edishonnan di nos babynan, akinan na Aruba, na Tele Aruba, Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. Y nos ta bek akinan for di Biblioteca Nacional na San Nicolas. Awe cu nos ta invita bo tambe bini ainda den exposicion cu nos tini den e Kamber di Esmeralda akinan den e room grandi akinan e kamber grandi. Bo ta haña un exposicion hopi bunita y ta papia di nos humanidad, di nos hendenan. Anto mi ta invita bo bini pasobra ainda e tey abo tambe por bin wak full un biblioteca grandi cu nunca bo a bishita nan. Super gezellig aki dena. Hunto cu mi, manera cu nos ta preparando e siman aki, e siman grandi di Ban School Bek, nos ta cu Fundacion pa Nos Muchanan, pasobra mi sco cu Weto Lucrecia duna algun tips y conseho balioso pa nos mayor, pa nos muchanan, nos hobennan, Fundacion pa Nos Muchanan tambe ta bay duna y comparti cu nos. Nos mayornan cu ta preparando pa un siman di alegria, un capitulo nobo den enseñansa, un, ta bisa momento cu nos tin cu para keto y motiva nos muchanan pa hasi nan uiterste best. Bon dia Xiomara, bon dia televidentenan tambe, danki pa e espacio una vez mas. Si, en berdad e aña escolar nobo ta bay cuminsa e siman aki. Mi ta kere tur mucha ta excited pa cuminsa bek, mayornan tambe, kisas algun mayornan no por warda pa e dia yega, mirando cu ta tin tanto dia di vakantie, pero naturalmente esey ta bin cu preparacion. Anto Fundacion pa Nos Muchanan semper ta prove tips y informacion pa yuda nos mayornan mas miho cu ta posibel. Anto ya back to school tambe no a keda afo. Nos tin diferente tipsnan riba nos plataformanan di social media caminda cu nos ta enfoca riba kico ta importante pa mayornan haci anto pa prepara bo yunan mas miho prome cu scol cuminsa pasobra e ta hopi ya nos no ta sta erbij stil con importante e ta pa eigenlijk comunica y papia cu bo yu tocante e preparacion prome cu scol cuminsa. E ta un stap nobo mescos cu nos kisas ora nos cuminsa un trabou nobo tambe e ta un ambiente nobo, coleganan nobo anto bo por imagina tambe pa un mucha nan ta haña juffrouw nobo, ambiente nobo, alumnonan nobo kisas tambe y ta un cambio tambe pa nan. Dus ta hopi importante pa papia cu nan erover y haña sa kico ta stroba nan, kico nan ta haña ta dificil, kico abo como mayor tambe por haci pa haci un tiki mas facil pa nan. Vooral muchanan cu ta bijvoorbeeld cuminsa un mavo, cu ta full un scol nobo. Diferente kosnan ta hunga un ròl, anto ta hopi importante pa papia ku bo yunan derover, no solamente e parti di prepará, kumpra agenda, material pa skol, pero tambe e kombersashonnan ku mester hasi komo mayor. Anto Fundashon pa Nos Muchanan ta perkurá pa nos duna diferente tips. Pa kon bo ta komuniká ku bo yu tokante esaki? No djis puntra preguntanan ku nan ta kontestá bo ku un palabra so, pero bai mas dip den kiko nan ta sinti. Skol ta bai kuminsá, kiko bo ta sinti derover? Kiko ta bo tin miedu di algu? Kiko bo ta haña difísil? Kiko ta algu ku bo no por warda pa hasi ora bo yega skol? Dus, pa have those conversations ku nan pa bo haña sa unda nan mente i nan emoshonnan ta. Esei ta hopi importante pa nos kompartí e tipsnan tambe. Por ehèmpel, mi ta duna djis un ehèmpel, no, ku semper mi ta bisa. Mainta tempran ora e mucha tin ku bai skol, no e komienso so, ta un persona motivá, ta un mayor ku ta papia nètjes kuné mainta, ta un persona organisá. No pasobra abo ta lanta lat, bo ta pone tur e preshon riba e mucha. Òf viseversa, abo ta lag'é drumi te lat. Anto di ser mainta ata e problema ta kuminsá. E gritamentu, e pushamentu pa bai skol, e ami ta asta tende insultonan. Anto esaki no ta e forma kon pa bo hiba bo yu i kuminsá skol. Mi ta kere organisatoris, abo komo mayor ta esun ku un dia promé, tur dia, te dia mucha kaba skol, abo ta esun ku tin ku pone e ehèmpel di organisá, pone tur kos kla. Esei ta un di e konsehonan mi ta kere ku nos tin, pero vooral e parti ku no daña e mucha su dia ni di bo bo dia mainta tempran. P'esei esei ta algo hopi importante, ta e mayornan su emocionnan tambe. Hopi bia no ta pensa pero e mucha ta feed off di e energy cu bo ta duna. So si bo ta lanta laat, bo ta lanta tur ansha, bo ta lanta nervia, e mucha dame ta bay sinti esei, anto ata bay scol e dame ta ansha. Dus p'esei ta hopi importante como mayor bo tin bo emocionnan den control. Si bo ta sinti bo stressed, hala rosea. Make sure bo lanta trempan tambe, dus esei ta hopi importante pa sa pa e mayornan controla nan mesun emocion. I tambe pa tin structura, no? Hopi bia nos no ta pensa adelanta, pero esei ta yuda hopi ora nos tin mas, nos ta mas structura, nos structura nos dianan mas miho. Pasobra manera Lushesca ta menciona tambe, mas trankil bo dia bai ora bo no ta bira hopi emociona. Ora bo tin struktura, bo sa kaba kon bo dia ta wòrdu planifiká i e ta yuda bo yu tambe ta mas rùstig. Una bes ku bo lanta lat, bo ta bai ansha, bo ta bai ansha bo yu tambe, anto manera bo ta bisa yori tur hende ta ròsh, anto tur hende tin mal bais den outo, anto yori e promé dia di skol no a bai kon bo a imagine pa e bai pasobra tur hende no tabata strukturá. Dus e ta hopi importante pa kuminsá trempan, prepará di adelantá. Sea te anochi anterior bo ta prepara e lunch box, bo ta papia ku bo yunan di e planifikashon di mainta, kiko tur nan tin ku hasi, prepara nan pañanan kaba, involukrá nan tambe den esaki pa nan yuda, sea ta pa traha nan pan i tambe pa saka nan pañanan pa skol, pa empaketá nan tas, pa asina tòg wèl kos kana nètjes, anto pa nos no tin manera bo ta bisa e ròshmentu, anshamentu parti mainta, anto pa e dia bai plasentero. Esei ta hopi importante, no? E planificacion. Vooral awor aki cu nos ta wak e siman ki scol ta habri bek, cuminsa cu un rutina tambe. Esei nos ta bisa hopi biaha, un rutina no solamente pa e mayornan prepara tur cos, pero pa e mucha cuminsa drumi tempran. Mi sa cu vakantie ta dushi, ay ainda scol no cuminsa, pero si bo no cuminsa awo, anto abruptamente un dia prome, bo ta bay pone e mucha drumi tempran y e tin ta drumi lat, super lat, Awo ta kon ta bai pasa ora skol habri. I mi ta kere tambe pa bo no fustra, ta hopi importante pa kuminsá adelantá. Semper nos ta bisa tambe ora nos duna tips riba nos plataformanan ku e importansia di drumimentu. Asta si tin vakansi, purba di mantené bo mes na e schedule di drumimentu. Mi ke men bo por bai un ora, dos ora mas largu, pero si bo yuna ta drumi despues di diesdos or, bo no por verwagt un dia promé ku skol habri ku nan ta bai drumi pa shete or. Anto yo rei, bo sa bo ta haña e parti komo rabia, emoshon, zundramentu. Anto si nos prepará adelantá, papia ku nan, hopi kos por wòrdu prevení. Anto mi ta kere e parti di kombersashon ku nos yunan ta hopi importante. E positive thoughts-nan tambe mi ta haña hopi importante, no? Pa prepará bo yu den e dianan aki, no un dia promé, e skol ta bai habri, ban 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 papia, bo ta bai hasi bo bèst. Inkluso si e mucha no a pasa e aña eskolar awor ke ta bai ripití no ta nada, e mucha no a slag e ta bai atrobe un aña mas, no ta nada, pero e parti di mental, nos ta papia hopi di salud mental, bou den nos muchanan subinan, ta hopi importante pa un mayor por motivá e mucha pero papia konan positivo kuné i no keda wak atras loke no a bai bon. No, sí, korekto. Esei ta hopi importante, e parti positivo, lokual bo ta papia ku yu. Pa e sa tambe ku ora e bai skol e ta kuminsá ku un positive mindset. Papia hopi kuné tambe pa e tin e e konfiansa ei pa papia ku bo. Si algu pasa, manera bullying ta something ku ta pasa hopi na skol. Dus besei ta hopi importante bo papia ku bo yu pa e krea e konfiansa ei pa e por bin serka bo si algu ta pasa. Pero tambe bo papia kuné, oke, si e no ta sintié bon ku e maestranan tambe e por papia na skol. Dus esei ta algu hopi importante. I atrobe ku e mucha no tin miedu tampoko di papia ku bo. Loke bo a bisa, ora e mucha mi bisa bo algu a bai fout òf el a hasi algu fout, no bira kore kome el di biaha. Pasobra esei ta pone ku e mucha next time no ta bin serka bo. Anto nos ta papia rato pasá ku informashon malu ta tur kaminda. Nan nan tin telefòn awendia tur mucha tin informashon e nan nan ta bai Google, nan no ta bai haya the best advice, e miho konseho. Anto nos ta nos ta preferá mayornan papia hopi ku bo yu. Tin ora mayor bisa si, pero mi ta papia te ku mi lenga ta kai. Awel pega e lenga bèk pasobra bo tin ku keda papia te dia ku e mucha ta para riba su pia kla pa bandoná e e nido, manera bisa e nest. Kende ta hopi importante bo papia Tur santu dia ku bo yu. Sí, i tambe den e parti di no solamente papia pero tambe duna manera bo ta bisa palabranan positivo i tambe semper wak e esfuerso ku bo yu ta hasi. Dus, por ehèmpel, si e haña un onvoldoende, ban wak tambe tur kos rondó di dje dikon el a yega na haña e onvoldoende aki. Kisas el a hasi su bèst. Hopi bia nos ta enfoká riba e resultado sin wak e esfuerso ku e mucha hasi. Anto esei ta hopi importante tambe pa kombersá ku bo yu haña sa e pakiko, oke kiko a bai fout, kiko nos por hasi huntu pa mehorá esaki. Entonces e ta hopi importante inderdat pa keda ta positivo, realístiko naturalmente i keda papia ku nan i motivá nan pa pa nan sa oke m'a faya pero den e next one nos ta bai nos ta bai hasi nos bèst pa nos mehorá nos sifranan tambe. Entonces ta hopi importante pa wak e esfuerso ku bo yu ta hasi durante e aña eskolar tambe. Boso nan riba boso page tin diferente di e consehonan aki pone? Unda e mayornan por bai awor aki esnan cu ta wak cu por follow e consehonan? Si, por bai riba nos Facebook page na Fundacion pa nos Muchanan, anto por tur dia nos ta post back to school tips cu nan por lesa. Y cu ta di vital importancia, ta yuda bo. Ta mane ami a me handbook eynan mes pa bo habri e wak y atrobe bosonan ta habri tambe pa mayornan mes como a punto rato pa San Monique, pa mayornan cu tin pregunta, Por ta tin issuesnan ainda cu cierto conan, nan por papia cu boso? Sí, nos ta eigenlijk habri pa cada mayor a base boluntario, nan por pasa cerca nos na Kuma na dos of nan por WhatsApp nos tambe na seis nuebe nuebe ocho nuebe sero sero pa cualkier pregunta cu nan tin, pa cualkier preocupacion cu nan tin. Si nan mester di guia tocante desaroyo di nan yu, nos ta ey pa yuda cu esey. I tambe si nan mester algun konseho, esei ta nos trabou, nos ta yuda kada mayor. Mane bo ta bisa Shomara, nos ta un handbook. Si bo tin un pregunta o kualkier kos, por aserká nos libremente, nos ta ei pa yuda. Hopi hopi danki na bosonan no. Sigui hasi bunito trabou ei. Danki. Pa sigui yuda nos mayornan pa anos na nos turno komo mayor, komo komunidat, nos yuda lanta nos muchanan. Un Aruba nos tin, nos tin dos, tres Aruba. Ban yuda nos tur huntu, pasobra nos tur huntu por forma e mucha ei ku nos kier den nos komunidat. Despues di e bon konseho mi ta bèk akinan for di bibliotek na San Nicolas. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Y nos ta bek akinan for di Biblioteca Nacional San Nicolas, anto hunto cu mi mahay un cara conoci cu el a bin bibi directo for di Hulanda, paso awo e ta biahando rond mundo, shonan. E tin otro mision awor aki, pero hunto cu mi, mi ta contento di por combersa cune. Chibi, Vader Hans, Chibi, danki pa combersa cu mi un rato awe, pa pasa, pa bini, pa asina aki nos por combersa un poco di bo bishita cu bo a realisa na diferente bibliotecanan na Hulanda entre otro, anto bo tin un mision pa esaki. Sí, despues cu m'a publica e buki na des aña pasa y a maya un oportunidad pa bin bek revista mas prome cu loke mi a spera. Mi tabata hopi cansa despues cu m'a publica e buki, mi tabata hopi cansa y imagina bo despues cu a haña chance di publica, traha riba e revista y publike mi tabata Mi tabata gewoon uitgeput. Y m'a plania un vakantie. M'a plania un vakantie despues di bintisinco pa, entre bintisinco pa trinta aña cu m'a bay Hulanda, m'a bay bek Hulanda. M'a plania un vakantie pa bay Hulanda, un luna largo. Si mi bay, si mi hacié mi ta hacié bon. Pero semper a keda mi bay mi editor di e buki, Carlos Rodriguez Iglesias, Un opmerking ku el a hasi, el a el a bisa, el a komentá ku e konosé vários biblioteka òf hopi biblioteka ku lo tin gana di tin e buki akinan den nan kolekshon. Anto teniendo esei den mente, aña pasá ku mi a tende ku Akuril lo bai tuma lugá na Kòrsou i Akuril ta un konferensia di bibliotekanan i universidatnan den region di Karibe. Islanan den Karibe, e bibliotekanan, Akuril, konferensia, 25 pais a inskribí, anto mi a bai seka Astrid Britten ku e idea pa hasi entrega di un buki na kada un di e paisnan ku a partisipá pa nan biblioteka. I el a logra. Sí, el a logra. 25 isla den region Puerto Rico, mi por menshoná nan pero nan ta hopi, i te asta a inkluí Hulanda, Inglatera i Fransia komo kiera ku nan tin islanan franses, islanan ingles por medio di un pasado di esklabitut, kolonianan, nan tin vínkulonan ku islanan den den Karibe nan tambe tabata tei. Ke men Hulanda tambe haña un buki. E buki nan bai Koninklijk Bibliotheek. Oké. Sin embargo, Leiden tambe tabata tei. Universidat, Biblioteka di Universidat Leiden tambe tabata tei. I nan tambe a ekspresá nan interes ku un buki. Pero ya, esun pa Hulanda bai Koninklijk Bibliotheek i nan a keda sin haña. Ya ku mi ta bai Hulanda, mi a pensa oke, mi ta manda nan un mail. E persona ku a bin Aruba, Aruba no, Kòrsou, Akuril, mi a mand'é un mail i nos a traha un afsprak. I huntu kuné mi a traha, mi a yama mas hende i mi a traha afsprak ku nan pa entregá nan un buki si nan tabata interesá. I esei ta e resultado ku bo tin den bo man. Di bo bishitanan. Di mi bishitanan. Korekto. Fantástiko. Awo, e idea ta ku awo ki tur e biblioteknan tin nan, e personanan di mas importante i ku nos ta bisa e ties, e bonding t'ei. Kiko ta e next step e ora, Chibi? Pasobra hopi hende lo puntra, ha, i awo kiko ta sigui? Mi tin, mi tin plan, mi tin otro plannan. E buki ta un kos, e buki ta geprint, oké? Pero loke ta hopi importante, mi a ripará si ku biblioteka i universidatnan kinanan ta e parti digital, parti e vershon digital di nos bibliotekanan mes ta bezig ta digitalisá hopi informashon. E parti digital tambe ta hopi importante ke men a nan a Expresá interes den e parti digital, entonces esei mi ta bezig kuné. Pa bin bek ku e plataforma digital di Bakanal ku ta arubabakanal dot com. Tambe, en kuanto e buki, mi ke Parti rond mas rond di mundo ya como bay Hulanda caba ya cu entre Caribe tin mayoria parti di Caribe tin e buki tambe. Tin un otro conferencia cu ta di e paisnan cu ta celebra carnaval na Europa cu yama FEC, Federation European Carnival Cities. Manera mi a comprende di e vice presidente cu tabata na Aruba, Marion Hirge, cu tabata na Aruba carnaval ultimo, mi a papia cune. E siguiente conferencia lo tuma lugar otro aña binti binti shete pero na Alemania. Anto e nami ka hiba e buki tambe. Mi sa tin. Ya e plannan ta traha cabo. Si, ta e e intencion dus pa distribui, pa comparti locual ta patrimonio cultural intangibel, Sigur. ICH, por medio di carnaval den forma dje buki cu tur e paisnan kinana. Awor Chibi pa e parti final, esnan ku kier ainda tin e buki aki den nan kolekshon, e ta posibel pa nan haya? Bo Sí, tin ainda? sí, sí, mi tin ainda. Plaza Bookshop tine, òf nan por yama mi riba 593 4868. Anto einan nan por haya bo Nan por persona haña mi, mi pa ta. duna bo tur informashon di e buki. Sí, pa nan haña informashon di e buki. Tin hende ta yama mi konstant, nan ta transfer e plaka pa mi, mi ta hiba e buki pa nan. I bo ta Òf mi ta hasi pone un, un, post, si bo bo post. por hasi un atrobe un special sign up, no? Dus bo ta firm'el pa e persona ku kumpr'é. Ta bira mas persoonlijk. Mi ta kere si lo ta un bon idea pa mi hasi ku Plaza Bookshop ku tin e Sí, bukinan nan, un, sí, sí. un sign day. Unda bo ta bai firma e bukinan Lo ora nan wòrdu kual mi no hasi, kumpra. sí, mi hasi si kaba dia e presentashon, dia mi launch buki, mi hasi esei, pero despues di esei mi no hasié mas. Wèl, Shona, bak, den un rato awor ke mi a duna Chibi un par idea pa e pone un dia speshal ku abo tambe si bo ta interesá den e buki akinan, se, as a matter of fact, awor aki mes si bo ke, Chibi por duna su number, e bo ta haya bo buki den bo kolekshon. Esaki ta un kolekshon úniko, ami ta yam'el gewoon un collector item e ta. Anto bo mester tene den bo kolekshon, Djibi ta bai te seka bo entreg'é pa bo. Pero, loke bo tin ku hasi si awor aki rápidamente ta tuma e number. Djibi, e number? 593 4868. Djibi, danki pa kompañá mi. Kontento di por a wak ful su tur ke el a hasi. Anto kontento ke e museonan, ah, e bibliotekanan tin su buki, anto universidatnan tambe, pasobra esaki ta un buki, shownan ku tin un Mas di dies aña di research cu Djibi a haci posibel pa nos tin e historianan aki di Aruba su Carnaval. Djibi, hopi danki un bia mas. Awor si, shownan, na e parti final caba, nos kier cuminsa ta despedi, pa asina aki nos por tambe duna bo un feliz dia awe. Nos a cuminsa bek despues di dos siman cu nos tawata tini, por ehempel, di vakantie, unda cu nos a comparti cu bosonan Dos siman di edishonnan spesial nos ta skohe kada un ke tema, anto awe nos ta habri bèk na Biblioteka Nashonal na San Nicolas, kual mi ta hopi orguyoso di Biblioteka Nashonal San Nicolas, ku asina hopi fasilidat i konan ku nan ta duna ofresé servisionan pa esun di mas chikito bai ta esun di mas grandi, ku awe mi ke invitá bosonan bini. Tin eksposishon ku nos ta papia di dje ku ta going on super interesante, abo tambe por haisa mas di esaki, ta un tema ku a habri Basá riba un karta, un protesta di un mucha, di un hóben, su mama, un persona sklavisá, ku a manda esaki. Anto ta kartanan ku semper ta ta wardá den historia di Aruba. Asina tin hopi mas ku awe nos por bisa ku asta nos por pensa ben traha un par di short seriesnan di esakinan, pasobra nan ta historianan ku a pasa na Aruba di un periodo skur ku eigenlijk mundu henter ta bisa esaki ta un di e atrosidatnan di mas grandi despues di Segunda Guera Mundial, di Holocaust, e parti akinan ta importante pa nos no lubid'é, pa nos siña di erornan di pasado, pa nos no bolbe kometé nan bèk. Pero e eksposishon ta going on aki den na Biblioteca Nacional na San Nicolas. Mi ta invita bosonan den nomber tambe di ful e team di Telearuba cu nos ta awe bibi directo for di San Nicolas. Mi ke gradici cada un di bosonan cu a compaña mi. No lubida cu nos repeticion ta siguiente dia mesun ora of si no bo por wak nos tambe riba YouTube cada un di nos edicion of e website di Telearuba. Pasa un feliz y un dushi dia awe. Bon siman.